Mou kātaki ʻo Ko e ngaahi sea ko eni ʻi muʻa kei ʻatā pē. ʻA eni ʻi muʻa ko eni, mou tātāpuni mai kae ʻatā mai e ʻaofaki ki mui ke ō mai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Fakatapu kia Fakafanua, ʻa Maʻana Fale. Fakatapu kia Siaokamea, Kama, pea ki Haʻatau Fonua. Fakatapu kia Kula, pea kia Kula he lotu. ʻO e Fakaʻulunga Tonga. Fakatapu ki he ʻEiki Minisitā Mālōlō. Fakatapu ki he ngaahi fāmili kotoa pē, pea mo e kāinga ʻo Tongatapu 4. ʻE tuku muʻa ke puke e faingamālie ko eni, talitali fiefia kimoutolu ki he holo feʻofoʻofani. Koeʻuhi ko e ʻuhinga pea mo e fakakaukau hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi. Fakafetaʻi pea tuku kolōlia ki he langi, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata pea kuo tau ʻi heni he pō ni, ke tau fakakakato ʻa e fakaʻamu pea mo e fakakaukau naʻe fokotuʻutuʻu he kōmiti pea mo e sea, koeʻuhi ko hono fokotuʻu ʻa Viliami Takau ke hoko ko e kanititeiti maʻa e vāhenga Tongatapu 4. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu, hono kotoa pē, ʻi he efiafi ko eni, ʻe tuku muʻa ke fakakakato ʻa ʻetau polokalama. Ka hili pē fakahohaʻa te u tukuange ki he tangataʻeiki faifekau, Siasi Uēsiliana, Faifekau Pule Vāhenga, Tēvita Fakatahatoʻa, ke ne fai haʻatau lotu. Ke tau tukuange leva e faingamālie ki he faifekau. Mālō. ngaahi tafatafa fonua ʻo Kalētia mo Kapatōsia. Tuku mo nonofo kiate kinautolu, ke nau leʻohi kinautolu naʻa nau ʻauhia ʻo hē mei he ngaahi tokāteline kuo ʻosi fakatoka kiate kinautolu ʻe he kau muʻaki ʻo e lotu. Ka ke nau feinga ke tupulaki ai pē ʻiate kinautolu ʻi he fehūfiaʻaki mo e faʻa feohi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko e Tamai ʻa kinautolu ʻoku tui falala ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo pē ia ʻe taha naʻe hifo ʻo pekia maʻa māmani kātoa. ʻOku mau fakafetaʻi he faingamālie ni ke hanga atu kiate koe. Koeʻuhi he ʻoku mau tui, ko e kamataʻanga pea mo e ʻAfiona, te mau ʻilo ai ʻoku sai. Pea talamai leva he fatu Saame, ʻoku monūʻia ha toʻa ʻoku hūfanga atu ki he ʻAfiona. ʻOku ke tokaʻafioa ʻa e haofia ʻoku mau tefua ai ʻi he holo feʻofoʻofani. ʻOku ʻikai mo haʻamau toe falalaʻanga, ka ko e ʻAfiona pē. ʻOku meʻa heni ʻa e fakafofonga ʻo e houʻeiki ʻo e vāhenga ni, Kama, kae ʻumaʻā e fakataulama ʻa e sea ʻo e efiafi ni, Sea Ukamea, ʻa e fakafofonga mālōlō ʻo Tongatapu 4, pea mo e kōmiti ʻo e vāhenga ngāue ni, ke hopoki ʻa e kemipeini, e kemipeini ʻo e femahinoʻaki mo e teu ʻo e fili fakafofonga maʻa e Tongatapu 4. Ko ʻemau lotu ʻEiki ke ke kau mai ʻo fai homau fakamāfanaʻi. Hangē ko e tohi kuo fai ʻe Pita ki he kāinga, ke nau nofo taha pea leʻohi kinautolu naʻa ʻauhia ʻi he ngaahi taʻau ʻo e māmani. Fakamāfanaʻi ke mau fai melino, pea tuku ke eʻa atu ʻa e ngaahi fakakaukau, he ko e fai kotoa pē ki he lelei ʻo ʻemau tauhi fakasētuata ʻa hoʻo ngāue ʻi homau fonua ni. Ko ʻemau lotu ʻEiki, tāpuaki mai, pea tāpuaki mai, pea fakamonūʻia. ʻEiki ʻo e kōmiti ni, kāinga fekauʻaki pea mo e vāhenga Tongatapu 4. Ko ʻemau fakaʻamu ke mau maʻu ha loto tauʻatāina. Sio ki he lelei fakalūkufua ʻo homau kiʻi fonua ni. Pea tāpuaki mai ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, mo ʻemau fakaʻamu ke ke tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni. Pea tau kau mo e ʻAfiona ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. lotu fakakoloa kuo tau kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Te u kole leva kia Kula ke kātaki muʻa kae fai ha lea talitali maʻa kitautolu he ʻaho ni. Mālō. Kula Toafa. Kole muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kakato kuo fai he MC, kau fakaongo pē muʻa ki he tuʻutuʻuni kuo ʻomai. Viliami, ʻoku ou tangutu au ʻanenai ʻo fakakaukauʻi pe ʻoku tonu koā ʻeku hū mai he pō ni pe ʻikai. Naʻa tau hū mai ʻi Siulai taʻu kuo ʻosi ki fale ni he meʻa tatau. Ko e kakai fefine ko e toko tolu, tangata ʻe fitu. He toko 10 kotoa pē. Ko eni, ko e kau tangata pē toko fā ʻi mui ko ē. Pea ko ʻeku toki ʻohovale eni ha faʻahinga fakataha kuo fonu ai e finemātuʻa fefine. Sea, ʻoku ou fiefia pea u fakamālō he efiafi ko eni ʻi he hanga atu ki hoʻomou fofonga malimali, hoʻomou poupou, tuku hifo e ngaahi femoʻuekina kehekehe, lolo e ngaahi fatongia ki he fāmili mo e siasi ʻa koe faʻē he efiafi. Ka ke meʻa mai he efiafi ko eni, ko e poupou kakato ki he fili ha fakafofonga ʻo Tongatapu 4. Siʻi ngaahi faʻē, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia kia koe mo tautolu kātoa. Naʻe ua e sūnami ia naʻe hake mai. Toki pā mai Moʻungāfia hake mai sūnami, naʻe sūnami naʻe hake mai Nōvema. Pea ʻikai ke tau toe talanoa ki ai. Ko e anga pē ia e moʻui. Pea kuo fai e fakaongoongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga mo e faitotonu. Pea ko ia ʻoku tau toe foki mai ai he efiafi ko eni ki he holo ni, hangē ko e lotu ʻa e faifekau, ke tau toe fai ha hoani ʻo e ngāue lelei naʻa tau fai. ʻOku toʻoa maʻu pē hoku loto ʻo hanga atu kia moutolu siʻi ngaahi faʻē. Ka te u afe au mei he lea talitali, Sea, pehē MC, ke u tala atu ai leva au hoku loto he efiafi ni. Ko e kiʻi foʻi vitiō pē eni ia te u talanoa ki ai. Naʻe ʻi ai ʻa e faʻē naʻe haʻu ki he kemipeini he taʻu kuo ʻosi. Pea hili ʻene fanongo ki he kemipeini, malanga ko ē naʻe fai, pea hū ki tuʻa foki ki honau ʻapi. Ko e ʻuluaki meʻa naʻa ne fakatokangaʻi, naʻa ne mamata ki he fetuʻu mo e māhina, pea ne fakatokangaʻi e fetuʻu eni ʻoku ulo lelei ange, ulo lahi, pea fetuʻu eni ʻoku kiʻi poipoila pē. Foki atu e faʻē ko eni ki honau ʻapi, kei ako mai pē ʻene kiʻi tamasiʻi lahi. Pea ʻalu atu e faʻē ko eni ʻo ʻomai foki ai. Hanga hake e kiʻi tamasiʻi, "Mami," pea pehē mai ʻene faʻē, "I love you." ʻAlu atu e faʻē ʻo ʻuma ki he kiʻi toko tolu ko ē, nau lolotonga mohe. Pongipongi hake, talaange he faʻē ko eni ki he tangataʻeiki, "Naʻa ku ʻalu ʻanepō ʻo fanongo he kemipeini fili Fale Alea." Pehē atu leva e hoa, "ʻO, naʻa lava faikava." "Pea ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai?" Ko e tali ena e faʻē, "Naʻa ku foki mai ʻo ʻuma ki heʻeta kiʻi tamasiʻi lahi. Naʻa ku talaange ki ai, 'Son, I love you.' Naʻa ku ʻiloʻi e lelei ʻene ako, ka naʻa ku ʻiloʻi he ʻikai te ta lava ʻe taua ʻo fai ʻene ako. Naʻa ku fanongo he kemipeini e tokotaha ko eni naʻa ne talamai he ʻikai ke liʻaki ha taha ke siʻi liʻekina ʻi Tongatapu 4." Pea sio pē tangataʻeiki pea ne pehē atu, "Ka ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu?" "ʻOku ou kole ta fili muʻa e tokotaha ko eni." Pehē ange e tangata ia, "Ko e meʻa foki ʻoku ou fili au ia ʻi Vavaʻu." Pehē ange e faʻē, "ʻIo, liliu hoʻo lēsisita ke ke fili Tongatapu 4." Talaange leva he, pea ʻalu e tangataʻeiki ko eni, ko e kole ʻa e fefine, ʻalu fakakaukau ki ai. Foki mai e tangataʻeiki, He efiafi, ʻohovale sio hanga ʻe he faʻē he hono mali, ngaohi hono vala lelei, ʻalu faikava. Pea ko e ʻai ʻalu pea ne pehē atu he faʻē, manatuʻi e kole. Pehē mai tangata, ʻe hā, fakafofonga ko eni naʻe fili. ʻAho ni, ko e tama eni kuo ne tala mai ʻa e lea Tonga, ko e tama tuʻu he faʻē. Toe mafuli hake pē ʻetau lea Tonga, ko e faʻē tuʻu ʻia tama. Ko e lea ia ʻa e faʻē. Heʻikai ke ta lava ʻo akoʻi ʻeta fānau. Ko e sai ko ē ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ena, ko hai te ne fakakakato. Pea ʻalu e tangataʻeiki ke faikava pea foki mai, kei ʻā atu pē hono hoa. Pehē ange hoa, ʻa e tangataʻeiki, ka ke ʻā fuoloa ai. Ko e ʻā tatali atu, pe naʻe hā hoʻo talanoa he faikava. Ko e tali ena ʻa e tangataʻeiki. ʻAho ni, ʻoku ou tui kia koe. Te u fili au mo koe ki Tongatapu 4. Faʻē, ko e meʻa ʻoku ou kole atu. Ko e kemipeini ia ʻoku fai ko ē maʻa fanga ni Tongatapu 4, ko e ʻatunga pē vale lau he kehekehe. Haʻu pē ngaahi talanoa, haʻu e talanoa ko ē, haʻu pē pea ko ē, pea ʻikai ʻiloʻi pe ʻoku fē pē ʻetau tali. Ko koe ia faʻē ʻoku ou kole atu ki ai he pō ni. Kemipeini tokotaha pē koe ʻi ʻapi. ʻAki hoʻo tala ki ho hoa ʻa e meʻa naʻa ke fanongo ai. Tala ki ho hoa ʻa e kahaʻu hoʻo fānau, kuo tala he tokotaha ko eni heʻikai ha taha ʻe liʻekina ʻi Tongatapu 4. Tala ki ho hoa ke mo tuʻu fakataha. Ko ʻene fili Vavaʻu pea haʻu fili Tongatapu 4 he ʻoku nofo heni. Kae ʻa e tala ia ʻoku lēsisita ʻi Vavaʻu. Ko ia siʻi ngaahi faʻē. Ko e lea talitali pē ʻoku ou ʻoatu kia kimoutolu he efiafi ko eni. Fakakaukauʻi ange muʻa ʻeta fili. Foki ki ʻapi mo hoʻo fakakaukau, ko e hā e kahaʻu e kiʻi fānau. Ko e hā e meʻa ʻe hoko kia nautolu. ʻAho eni tuʻu mai e tokotaha ko eni ʻo tangi mai. Ko e lea te ke tala ki ho hoa. Ko ʻeta kiʻi fānau poto. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻalu ʻeta kiʻi tamasiʻi ʻo tangi ki ha faʻē kehe ke fili ai ʻi haʻane faʻahinga fiemaʻu. Ka ko kitaua, ko ʻeta ʻofa ko ē he tama ko eni, ʻe fetongi mai ha ʻaho ki heʻeta fānau. Naʻe tui e tangataʻeiki ko eni ki he kole hono mali. Pea fai ʻena fili. Ko ia ʻoku ou kole atu kia kimoutolu ngaahi fofongaʻi faʻē, Tongatapu 4. ʻAi ange muʻa ho loto, ʻai ange muʻa ke ke fakakaukauʻi fakalelei ʻa e fili ko eni. ʻIkai ke u poupou au ki he meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko ē he social media. Maʻafanga, fili e tama Maʻafanga. ʻA e tama fē? Ko fē tama Maʻafanga? ʻA e pusi ko ē naʻe tala ko ē naʻe haʻu mai ʻoku tangi pē fanga pusi eni. Meʻa mālie ko e toki hū mai fili mo e hala ʻikai ke ne ʻilo e meʻa. Koeʻuhi, ʻikai ko e faʻahinga fili ia ʻoku tau tokanga ki ai. Ke tau tautolo, pea tau sio ki hē, sio ʻikai. Ko e fili ia ʻoku ou kole kia koe he pō ni, ʻa koe faʻē. ʻAlu pē koe mo hoʻo fili ki ʻapi. Siofi hoʻo kiʻi fānau. Pea ke fakakaukau, ʻe ʻi ai e ʻaho kuo tangi mai ʻa Viliami kia koe he ʻaho ni, te ke tuʻu hono faingataʻaʻia. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe tangi ai hoʻo kiʻi fānau ki ha faʻē kehe. ʻE tuʻu mai faʻē ko ia hoʻo fānau. Ko e loto ʻa e faifekau, ko ʻofa ia ʻe fetongi ʻofa pē. Ko ʻofa ʻe fetongi ʻofa pē. Ko ʻofa ia ʻoku tui mālohi. Ko ʻofa ʻoku vilitaki ke ikuna. Ko ia pē siʻi ngaahi faʻē. ʻA e lea talitali ʻoku ou ʻoatu kia kimoutolu kātoa he pō ko eni. Mo e loto fakamālō mo e fakafetaʻi. ʻA e fiefia lahi ʻi hoʻo hā mai. Ko e ʻoku ou falala kiate koe ki hoʻo kemipeini tokotaha. Kemipeini pē koe ʻi ʻapi ki ho hoa, ke ʻalu pē ho hoa ki he faikava, ʻo ne pena mo kemipeini, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Toe kiʻi pasipasi mai ke fakamāfanaʻi kitautolu. Fakamālō lahi kia Kula e lea talitali, pea mo e fakalotolahi kuo fai maʻatautolu, koeʻuhi ko e fatongia. Te u tukuange ʻa e faingamālie ko eni ki he fakafofonga mālōlō. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi ko e Minisitā mālōlō eni, ʻoku ʻuhinga ai e toe liliu mai hotau vaka, ʻo tau toe ʻi he holo feʻofoʻofani he pō ni, hangē ko e fakahoha naʻe fai ʻe Kula, naʻa tau ʻi heni ʻi he ngaahi taʻu, he taʻu kuo ʻosi, pea ko eni kuo tau toe ʻi heni. Ko ia mou pasipasi mai, tuku ʻa e faingamālie ko eni kia Tatafu ke ne fai ha lea maʻatautolu. Mālō. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pule Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, hotau vāhenga fonua, Faifekau Senetoʻo. Tapu atu Sea Ukamea, koeʻuhi ko e tataki ʻo e polokalama ko eni. Pea kole ke u fakatulou atu pē he ngaahi fakatapu kakato kuo fai ʻe hili au ki ʻUvea, pea tulou mo e tala malu hotau fonua. Kae fakatapu makehe atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, pea mo e ngaahi fofongaʻi tamai, ʻi he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Tongatapu 4. ʻOku ou fakatapu makehe heni kia Viliami Takau, koeʻuhi ko e pole fatongia ʻoku ʻikai ke faingofua. Pea naʻa mo e kotoa ʻo kinautolu kuo nau pole ki he kanititeiti, pe ko e kanititeiti fili ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 4. Ko e faingamālie ko eni ʻoku taʻefiu ʻaupito pē motuʻa ni, ke fakamālō ki he taha kotoa pē. Fakamālō ki he taha kotoa pē he vāhenga, pea mo e tokolahi naʻe makatuʻunga ai siʻete hū fakatemokalati ki he Fale Alea hili e fili ʻo e 2021, taʻu kuo ʻosi. Pea hangē pē ko e talitali kuo fai ʻe Kula, tau tali ange pē ki he lao. Koeʻuhi ko e ola e fakamaau pea mo e ʻeke sivile ʻo e fili. He ko e meʻa pango mālie ia ki he motuʻa ni. Tā ko ē, heʻikai ke tau fuoloa, ka mou ongosia. Ka mou ongosia he toutou lele atu. Fakaongosiaʻi kimoutolu, ke mou poupou mai ki he motuʻa ni. Pea ʻoku tau lau monūʻia pē he taimi kotoa pē. He ko e neongo ko e kiʻi taimi nounou, ka ki he motuʻa ni, ko e tumuʻaki eni e fua fatongia ʻa e motuʻa ni ki he puleʻanga ʻEne ʻAfio, pea ko e tumutumu ki he vāhenga fonua, ki he ngaahi fāmili, pea ki he siasi. ʻA e ngaahi siasi hono kotoa ʻo e ngaahi fungavaka. Siʻi ʻaupito ha kiʻi meʻa ke lava. Ka naʻa ku mahuʻingaʻia ʻi he ʻaonga lahi hoʻomou fili ki he fakalūkufua e fonua. Naʻe ʻaonga ʻaupito hoʻomou fili, tokoni ki he puleʻanga, tokoni ʻa e fakafofonga fili ʻe Tongatapu 4. Toki fika ua mo fika tolu hotau ngaahi monūʻia, ne lave monū ai, ka ko e tumutumu ia ki he motuʻa ni. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke toe fakalōloa, ka ʻoku ou loto ke tataki mai muʻa e efiafi ko eni ki he fatongia mahuʻinga kuo fakaava ʻe Kula, pea mo e ui ʻoku fai atu he kōmiti ki he teuteu fili ko eni ʻo Tongatapu 4. ʻA e mahuʻinga ʻetau fili, ke tau fili lelei, fili tauʻatāina, pea tau fili ke tonu. Ko e anga ʻa e tō fakatalanoa fai he motuʻa ni kia Viliami, ʻa e mahuʻinga ke muimui hangē ko e fakalotofaleʻia kuo fai he tangataʻeiki faifekau. Pea mo e fakatalutalu ʻa e Saame, ke monūʻia ha toʻa ʻoku ne hū mo hūfia ki hotau ʻOtua. Pea ʻoku fai fakafetaʻi mo e loto lahi, koeʻuhi he meimei angi pehē pē ʻa e fakatautau ʻoku fai ʻe Viliami. Koeʻuhi pea mo e ʻamanaki ʻe kei tokoni ke kei tumutumu pē mo mahuʻinga ʻa e lelei fakalūkufua hotau fonua, ke fakatahatahaʻi hotau vāhenga, ke ʻoua te tau fili ki ha ʻuhinga ke vaetuʻua ai ʻetau nofo, pe te tau hanga ʻo ʻahiʻahi ke fakamālohiʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e kakai, koeʻuhi pē ko e vilitaki ha tokosiʻi. Kuo meaʻi pē ʻe he Sea, Sea Ukamea, kuo ʻosi temokalati hotau fonua talu mei he 2010, he naʻe kau e Sea he kau fakaʻuli. ʻA ia kapau naʻe ʻi ai ha kiʻi meʻa naʻe fehālaaki, mahalo ko e konga ko ē naʻe kiʻi hili ai e vaʻe Sea naʻe tonu ke ʻoua. Ka ko e faingataʻa ʻo e ngaahi liliu fakafonua pehē ni, he ʻoku angamaheni kapau ʻe te tau taʻetokanga, ʻe laveangofua maʻu pē kakai ʻi he ngaahi tōnounou fakafoʻitangata. Pea ko ʻetau nofo, ko e tokolahi taha e kakai ngāue, pea mo e kakai fakaʻutu mauku honau fatongia, ʻoku nau lahilahi fakalongolongo pē. ʻOku nau lotu mo ngāue, fai ʻosikiavelenga. Ka ʻoku ʻuhinga e fakatautau e efiafi ko eni, ʻa e mahuʻinga ke mou tokoni mai. ʻE lea hoʻomou fili. Pea ʻe tokoni e tonu hoʻomou fili ki hotau fonua. Ko e motuʻa ni, mo tautolu, tautautefito pē ki he motuʻa ni, tau angaʻi angahala pē. Tau tui tatau kotoa pē hangē ko e fakalotofale ia ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻOku tau tui kotoa pē ki he fai meesi ʻa e ʻEiki, pea mo ʻene fai manavaʻofa. Te tau hao ai. Pea ʻoku fai ai ʻa e loto lahi, pea mo e poupou ki he fili kuo fai ʻe Viliami he ʻaho ko eni. Hono finangalo ke ne fai, ko e fakaʻamu ki he ako, maʻu ngāue, ngaahi faingamālie he pisinisi, ko hono malaʻe. Ka ʻoku siʻi ia, he kei tōngofua pē ki he angahala. Ka ʻoku ou faʻa fanongo ki heʻene faʻa malanga talaloto ko ē he lotu, ʻoku ou manavasiʻi. He tō ki tuʻa ʻene malanga. Ka ʻoku ou fiefia he fakatokanga makehe kuo fai he tangataʻeiki faifekau pule vāhenga. Koeʻuhi ko e taha eni e meʻa ʻoku kamata ke maama ange ki he motuʻa ni, ʻa e ngāue ko ia he puleʻanga, ʻa e fefusiaki ʻa e lelei fakalūkufua ki he fonua mo e tāutaha. Pea ʻoku fakanatula pē. Ko kimoutolu kakai fefine, ko ʻetau kiʻi kulupu kakai fefine he siasi, te mou fetaulaki lelei pea mo e foʻi fefusiaki ko eni, ʻa e lelei ki he tokolahi pea mo e tokotaha. Pea ʻoku mahuʻinga leva ki ai ʻa e fatongia taki, pe ko e fatongia ke fakafofonga lelei ʻa hotau vāhenga. He koeʻuhi tau pehē ko ha vāhenga ʻoku fefusiaki ki he totonu ha tokoua, pe ko ha ongo mātuʻa, pe ko ha tamai mo ha foha. Pea ʻikai tukulolo ha taha, he ʻikai ke ola tonu, neongo ko ʻena tauʻaki tuʻuaki ʻa ʻena totonu. Pea ʻe iku ki ha palopalema. Ko e palopalema ʻi he fefusiaki ʻe taha, te ne fāʻeleʻi he vāhenga ha palopalema ʻo liuliunga. Ko e Sāpate kuo ʻosi, kapau ʻoku tonu ʻeku fanongo he kosipeli homau fungavaka, ne fai ai e talanoa ki he talanoa fisifisimuʻa ʻo e foha maumau koloa. Pea naʻe toe hā mahino pē mei ai ʻa e foʻi fefusiaki ko eni, ʻa e ʻeke ʻe he foha lahi ʻene totonu, pe ko e hā kuo fai manavaʻofa ai, fai manavaʻofa pehē ai ʻa ʻene tamai ki he foha vale. He ʻoku pehē pē ʻa e fefusiaki ʻi he fakalūkufua maʻa e fonua. Pea pehē pē foki mo ʻetau nofo fakafoʻituitui, neongo ʻoku fakanatula, ka ko ʻene ʻalu hala, pea ʻoku ne ʻomi ʻa e faingataʻaʻia lahi ki he fonua. Ke mahino ange, tau pehē ko e monūʻia ki he fonua, naʻe tonu ke hulu atu he taʻu ʻe 5, pea tau fefusiaki ai, ʻo ʻosi e taʻu ʻe 10, ko e siʻisiʻi ia ʻo e ngaahi monūʻia ʻe maʻu he fonua. Kapau naʻa tau fepoupouʻaki mo fetokoniʻaki, ʻe toe mahulu ange ʻa e lelei ʻe maʻu ʻe he fonua mo tautolu. Pea ʻoku mahuʻinga foki eni he ko e ngaahi natula eni ʻoku fiemaʻu ke poleʻi ʻe Viliami ki ai ʻene moʻui, pea mo fakaloloto ki ai ʻa ʻene fakamamaʻu ʻaki ʻene kaveinga ko eni ʻoku fakalotofaleʻi ʻe he faifekau. Heʻikai lava ia hano poto. Kae lava ia ʻi heʻene loto tō mo loto māʻulalo, pea ne tali ʻa e fuʻu ʻofa maʻongoʻonga mo e faimeesi ʻa e ʻEiki, pea ke ne hoko ko e meʻangāue ke tuiaki ki he lelei fakalūkufua, pea ke ne ʻilo lelei hotau vaivaiʻanga ʻo e kāinga, hotau kehekehe fakaetangata, ke ne lava ke fakamāʻopoʻopo, pea tau hanga maʻu pē ke tau fai manavaʻofa mo fai lelei, ʻoua ʻe fiu, ke monūʻia ai ha kakai kehe. Mou ʻuta ange, kau fefine, ha vāhenga ʻo Tongatapu 4 ʻoku taki ai ha fakafofonga ʻoku ne poupou ki he lelei fakalūkufua, pea ʻoku nau tokanga makehe ki he taau, ka ʻoku ʻikai ko e tufotufa taau, tatau, kātaki. Taau ki he masiva, taau ki he faingataʻaʻia, pea ʻikai tangi ke tatau. Lahi e ngāue he taimi naʻe tau fakaakeake ai he tsunami. Naʻe hangē pē hoʻomou meaʻi, naʻe lahi e tokanga ki hotau kāinga tokosiʻi ange, meimei pea mei he fakahahake. Koeʻuhi pē ʻoku tau feʻilongaki pē. Pea tō mo liliu e ʻeke mai he kāinga mo e fāmili ʻoku ʻi Maʻufanga ni, ko e hā e meʻa ʻoku ke fuʻu ʻofa ai ki he faʻahi ʻe taha? Neongo naʻe ʻikai ke nau fili ʻa koe. ʻIkai ke ha kaunga ia fili. ʻIkai ke ha kaunga ia fili mo hoto fatongia, ko kinautolu naʻe tau lelei ai e ngaahi foʻi peau, ko kinautolu naʻe uesia ʻo maumau, taʻeʻaonga honau nofoʻanga malu. Pea ko kinautolu ne mamafa, pea vave ki ai ʻa e ngaahi tokoni. Kapau te tau kiʻi fulihi vave pē, ko ha vāhenga ʻoku taki ai hono vaetuʻua e fonua, pea poupou ha niʻihi ki ai, mahino ʻe lahi ange faingataʻa. Pea ko e ʻunu ki muʻa heʻikai lava, te tau fefusiaki, pea ʻe liuliunga ʻa e faingataʻa. Ko ʻetau fakafonua fakafaʻunga, mahuʻinga ko e tauhi ʻetau tukufakaholo, he ʻoku tokoni ʻaupito eni, he ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻulungaanga, tefitoʻi ʻulungaanga ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau moʻui fakaʻaho, ʻetau tauʻatāina, pea ʻoua ke tau fakafalala ki ha fakafofonga, ka ke tau hanga ʻo ngāueʻi mo ʻamanaki lelei. Pea ko ʻene mālohi ia, ʻe faingofua leva ke fai ha ngaahi fakalelei, ke ne hanga ʻo pukenima ʻa hotau ngaahi vaivai fakafoʻituitui, ʻoku ne faʻa hanga ʻo tuku hifo ʻa ʻetau tali fatongia. Ko e fakaʻosi pē, Sea, ki he motuʻa ni, ko e tonu taha pē Tongatapu 4, ke ʻoua te tau faʻa hanga ʻo toʻo hala tokua ko e fakafofonga te ne fai e meʻa kotoa pē ki hotau ngaahi fāmili. Ka tau ʻuluaki sio kiate kitautolu. Tau ʻai hotau ngaahi ʻapi ke lelei. Tali ange ki hoto hoa he taimi kotoa pē. Tautautefito ki he kakai tangata. Tauhi ʻetau fānau. Tau tokangaʻi ʻetau fānau ke lelei ʻenau ako. Kuo ʻosi fakamoʻoniʻi fakamāmani lahi, ko e vave taha pē ia, pea mei ke te mavahe mei he masiva, ko hono akoʻi ʻete kiʻi fānau ke nau maʻu e ʻilo mo e maama, maʻu ai honau ngaahi faingamālie ke toʻo kinautolu pea mei he faingataʻa. Ko e kaveinga ia ʻa Viliami, fai hono finangalo ke ne fakahoko. ʻOku tau fakahanga maʻu pē ʻo fakasiʻia ʻa e lakanga ʻo e tangataʻeiki faifekau, pea mo e ngaahi fatongia, ngaahi fungavaka lotu hotau fonua, hotau vāhenga. Ke taʻefiu, tau mo liliu ʻenau fakamanatu ʻa e ʻofa taʻengata, mo e faimeesi, mo e angaʻofa ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia, Viliami, pea mo e poupou ki he pole ʻoku fai ki he teu fili ko eni. Ko ʻeku fakaʻosi Sea, ko ʻeku kole ki he vāhenga Tongatapu 4, ki he ngaahi fakafofonga, ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, siʻi kau uitou, kau faingataʻaʻia, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku siʻi ke mou lea, mou tokoni mai. Mou tokoni mai ke lea homou fili. Tau poupou fakataha mo e loto e tangataʻeiki faifekau ko Viliami Takao, ke ne pole ke ikuna ki he fakafofonga Tongatapu 4. Pea hangē pē ko e lau Sea, tā ko ē heʻikai ke tau fuoloa. Ka ʻoku moʻoni ʻa Sihova ko ia ʻoku pule. Fakafetaʻi. Tā ko ē heʻikai ke tau fuoloa kae fakalangaʻofa ʻene meʻa naʻe fai. Fakamālō lahi kia Tafu ʻi he fakakakato e lea lelei pea mo e fakalotolahi kiate kitautolu, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku pole ki ai ʻa Viliami. Ko e hili ko eni e tukuange faingamālie ko eni ki he fakafofonga kanititeiti Viliami Takao. Pea kimuʻa ai ʻoku ou fie ʻoatu pē ha kiʻi piokalafi nounou pē tamaioʻeiki koeʻuhi ko e ʻuhinga ʻene ʻi Maʻufanga ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke kau he kemipeini. Ko e meʻa pē ke ʻilo. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē. Ko e Viliami ʻoku na kui taha pea mo Tatafu ʻia ʻEpalahame Fakafanua. ʻEpalahame ko hono foha Sefo Fotofili, ʻoku tupu ai ʻa Tatafu mo kinautolu. Ko e finemotuʻa ko Nausihoiata, tupu ai ʻa e kui ko eni ʻa Viliami. Ko e anga pē kiʻi felāveʻi fakaekimautolu ʻi he anga ʻene nofo kolo. Ko Viliami ko e mokopuna ia ʻo Ika Takao, ko e tangataʻeiki naʻe faifekau ʻi he fungavaka ʻo homau siasi Uēsiliana, ʻoku ne mamaʻo atu. Pea mo e foha eni ʻo Kula Heako, mahino pē tangata ko eni ʻi he ngāue ʻi he fonua pea mo e puleʻanga, pea mo hotau kolo ni. Pea ko kimoutolu ko ē ʻoku foʻou ki ai e tamaioʻeiki ni, mahino pē naʻe lahi ʻalu ʻo ako, pea nofo muli taimi lahi, pea foki mai eni ngalingali ko e taʻu eni 10 tupu ʻetau feʻao heni. Fakafetaʻi naʻe foki mai ʻo ngāue fakataha pea mo Tatafu ʻi he ngaahi vahaʻa taimi naʻe fai mai ai e fatongia ʻo e vāhenga. Pea ʻoku ou tui naʻa mou mahinoʻi pē tamaioʻeiki ʻi he ngaahi fatongia naʻa ne fakaaʻu atu lolotonga ʻena ngāue pea mo e fakafofonga mālōlō. Ko ia te u tukuange faingamālie ki he kanititeiti Viliami Takao ke ne fai atu ha lea maʻa kitautolu. Mou pasipasi mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tau hao mai, ʻoku ava e kau ʻa fonua, ʻoku tau kei fesiofaki pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻosi atu Sānuali ʻaho 15 ʻoku tau kei fesiofaki pē. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu naʻe ʻosi ʻoatu mei muʻa ni. ʻE ʻatā pē mo e motuʻa ni ke fai atu ha kiʻi lea. Ka kimuʻa ke fai atu kiʻi lea, ʻoku ou kole atu heni ki hoku kiʻi fāmili ke nau lava mai ki muʻa ni. Mou vave mai. Ko au, ko e tokoua, ko au ko e foha, ko au ko e husepāniti, ko au ko e tamai. Pea ko e kiʻi fāmili eni. ʻOku ngali fakaoli ka ko neongo ʻoku ma haʻu mo Tatafu mei he fale pē taha. Pea naʻa ma toe mali pē mo e ongo fefine pē mei he nofo pē Hala Takuilau ʻi Lapaha. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe ʻikai ke palani. ʻOku muʻa mai ʻapi ʻo Kalo, pea ko e ʻosi ʻapi ʻe tolu ko e ʻapi ʻa e hoa, Silika. Ka ʻoku kole fakamolemole atu ki he hoa, ʻi he pō ni, ko e foha au e vāhenga Tongatapu 4. ʻOku ou loto ke te foaki mai ha pasipasi e fakafofonga mālōlō. Tatafu, ʻoatu e fakaʻapaʻapa lahi atu kiate koe. Tā mai Tatafu kiate au ʻo tau ʻosi ke u haʻu ʻo tokoni ki he koniseti ʻo ʻenau kolisi tutuku he taʻu kuo ʻosi. Pea tā mau koniseti he Holo Sosefo. ʻOsi pē koniseti, toe tā mai ke mau tokoni ki he kemipeini. Taʻu ʻeni ʻe 10 ʻi Maʻufanga ni, kuo toki tuʻu hake ke u haʻu ko au poupou he kemipeini. Ko e ʻuhinga naʻa ku pehē ko e tokotaha totonu eni ke fakafofongaʻi ʻa Tongatapu 4. Pea ʻoku ou ʻilo lelei tokotaha ko eni, tokotaha ko eni naʻe ngāue pē mo hoku tangataʻeiki, pea naʻe lahi ʻa e ngaahi lea lelei ia naʻe ʻomi ʻe hoku tangataʻeiki fekauʻaki mo e tokotaha ko eni. ʻOku ou kole atu Tatafu, ko ʻetau lova ʻoku teʻeki ke ʻosi. Ko e lele fuka eni ʻoku tau lele ai. Naʻe kamataʻi ʻe Tatafu, paasi mai fuka. Pea te u lele. ʻE fuka ko eni ʻe pau pē ke toe paasi ia ki he tokotaha. Pe ko e hā pē lōloa lele fuka ko eni. ʻOku ʻi homou ʻaofinima pē ia Tongatapu 4. ʻOku ou sio pē ki he ngaahi pena ko eni ʻoku fakapipiki atu ko eni. Pena ko eni muʻa ko e Saame 133. ʻIlo pē he fakafofonga, ʻilo pē he kōmiti. Saame naʻa ku fononga mo ia, naʻa ku kiʻi MC atu pē he taimi ʻe niʻihi, akoako ʻi he kemipeini ʻa Tatafu. Pea ko e Saame naʻa ku nofo ai ko hoku loto, Saame 133. Hono ʻikai lelei ʻa e nofo fakatahataha kāinga. Tau ʻilo pē toenga, toe ʻi ai mo e tāpuaki makehe ia he veesi 3. He taimi ko ē ʻoku ʻi ai e fakatahataha. He te tau lava ʻo fakatahataha, fai ha ngāue kovi, pea ʻe ola kovi pē ia. Ka te tau lava ʻo fakatahataha, ʻo fai ha ngāue lelei, pea ʻe ola lelei pē ia. Ko e pena ko e tafaʻaki ko e toʻomataʻu. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomi au ki fāmili, ke mamata ki fāmili, he ko e motuʻa ni e fāmili eni. Taʻu ʻe ono mai moʻui e motuʻa ni, lahi e pauʻu he taimi ko ē, moʻui mai, fononga mai, fai kiʻi liliu he moʻui motuʻa ni. ʻOku ou kole atu mo, naʻe tokanga ʻeku hoa, naʻe pehē mai ʻeku hoa, te ke ʻalu koe kemipeini ʻe taʻaki kātoa mai ngaahi meʻa he Facebook ʻa Pau Tehanga. ʻO kapau ʻoku ou talaloto pē he TV fakalotu, pe ʻoku ou talaloto pē ngaahi polokalama kotoa pē, ko e hā ha meʻa ʻe toe fufuuʻi. Ko e pena ko e tafaʻaki toʻomataʻu, fāmili mālohi, vāhenga mālohi, fonua mālohi. Tui lahi e motuʻa ni ko e fāmili ʻoku haʻu mei ai ʻa e tupulekina ʻa e community, pe ko ha fonua. Ke maʻu ʻa e molumalu ʻa e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia Kula he pongipongi, he pō ni, neongo e tokolahi ʻa e fofongaʻi faʻē he pō ni, ka ko ʻapi ʻa e faʻē. ʻOku ʻi ai e ngaahi malumalu ia ʻi he anga e nofo e fāmili. Ko Sīsū, Tamai, Faʻē, Fānau. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa eni ke fakamanatua, ke fakamanatua kiate kitautolu vāhenga. Ko fāmili. Lahi e ngaahi liliu kehekehe ʻoku hoko mai he, lahi e ngaahi pole kehekehe ki he puleʻanga mo e fonua. Ko e teu ava ko eni, tāpuni ko eni kau ʻa fonua ʻosi e taʻu ʻe ua, uesia lahi e ngaahi pisinisi, uesia lahi mo e ngāueʻanga e kakai. Hoko mai tsunami Sānuali ʻa 15. Toe uesia lahi ange. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lea ki ai ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻikai ko ha taimi eni ke fakatuku hifo, ka ko e taimi eni ke tau fengāueʻaki fakataha, ke tuku hake hotau vāhenga. Ko ʻeku fuofua haʻu ʻo ngāue ʻi Tonga ni, ʻoku ou faʻa fanongo maʻu pē he tama CEO mei he Leipa he taimi ko ē, ko ʻene faʻa puʻaki ko ē ui ʻa Maʻufanga ko ʻOkalani, ē? Ko e fuofua fanongo ia he toutou ui ʻa Maʻufanga ko ʻOkalani, ko e fakafofonga mālōlō. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻi ai pē vīsone fakafofonga ki Maʻufanga ni, ʻe hoko ʻa Maʻufanga ni ko ʻOkalani ia ʻi Tongatapu, ē? ʻI Tonga ni. Pea ko e vīsone ko ia ʻoku kei tuʻu pē, ē? Uafu Taulanga. ʻoku maʻu fanga ni. ʻApiako lahi he TVET ʻoku maʻu fanga ni. Ngaahi kolisi lalahi ʻoku maʻu fanga ni. Kakai lelei ʻoku maʻu fanga ni. Kakai lelei ʻo e vāhenga Tongatapu 4. Saame 133, ke tau ngāue fakataha. He ʻi ai e tāpuaki makehe ia ki he vāhenga, pea ʻe hoko ʻa e vāhenga ko ha maama ia ki he toenga e fonua. Toketā Hema, ke fai ho finangalo. Naʻe ʻeke mai ʻe Tatafuka kiate au he ʻosi mai ʻemau fononga mai. Ko kia au, ko au, mahalo te heni taha, te heni taha, te heni ua. ʻOku ke fakakaukau ke, ʻio, mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ki ai. Ka hono moʻoni naʻe ʻosi tuku pē hoku loto ke fai e ngaahi ngāue ko eni. Taʻu ʻe ono, fononga mai moʻui, taʻu ʻe ono kuo ʻosi, mau fengāueʻaki mo e ngaahi fāmili he toli. Ko e ngāue ʻofa naʻe fai ko eni, pea ko hono moʻoni naʻe laveʻi ia e loto e motuʻa ni he uesia e ngaahi fāmili ʻe niʻihi ʻoku kau he toli. Ko ʻeku mālohinga, pea ko e ngaahi meʻa naʻa ku taukei ʻoku ʻi he pisinisi, mo e langa hake e ngaahi pisinisi. Ko ʻeku manatuʻi ʻoku tupu hake maʻu fanga he ʻoku kei siʻi, naʻa mau taʻu fā, ko e toutou faʻa lea mai hoku tangataʻeiki kiate au. Ko koe te ke ʻalu ʻo fokotuʻu pisinisi ʻa e fakalele ho pisinisi. Tuʻu e ʻaho ni ʻoku teʻeki haʻaku pisinisi ʻaʻaku, ka ʻoku ou haʻu ʻo tokoniʻi e ngaahi pisinisi e kakai. ʻOku manatuʻi pē he ʻai ke u haʻu, naʻe kole mai he tangataʻeiki ke ʻalu ʻo fai e kiʻi fekumi ako. Ko hono moʻoni, ko au mo Tatafu, ko e ʻilo pē ki ai pē tokolahi, niʻihi he vāhenga heni. Ko e maʻuʻanga moʻui, mo e sio pē ki he kahaʻu ʻo lelei ange, ko e ako naʻe teke mai homau mātuʻa ke mau fakahoko e ako. Pea ko hono ola pē eni. Pea heʻikai ke mau tuʻu atu mei muʻa ni fakasiʻisiʻi e ako, he ko e ako pē, ʻoku ou tui, ako toe tānaki mai mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻe tokoniʻi ʻa e moʻui ʻa e fāmili ʻe tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai, hangē e meʻa ko eni ʻa e fakafofonga mālōlō, ko e ʻēlia ʻe fā ʻoku ʻai ke fai ki ai e sio, ko e ako, ko e ngāue, mou ʻilo pē ngāue, tokolahi ʻetau kau ngāue kuo ki muli. ʻOku fai feinga ki muli, ka ʻoku ʻi ai pē tui ʻa e motuʻa ni, ʻe fakatupu pē ngāue ia ʻi he fonua ni. ʻE fakatupu e ngāue ʻi he vāhenga ke fakangāueʻi hotau kakai. ʻOku ou tui, taʻeveiveiua ʻe fai ngaahi meʻa foʻou ʻi heʻetau vāhenga. Tatau pē hangē ko e veesi folofola, ʻAisea 43 veesi 19, ē. Ka kuo pau ke tau siʻaki ʻetau kuohili. Tukuange ngaahi meʻa ka tau ʻunu atu ki he meʻa foʻou. Pisinisi. ʻOku ʻi ai e tui ʻa e motuʻa ni, fokotuʻu e pisinisi ke fakangāueʻi e kakai. Sipoti. ʻOku ʻikai mahuʻingaʻia e motuʻa ni he sipoti. Mau meʻa pē naʻe lava atu e motuʻa ni ki he South Pacific Games ʻi he 2015, fakafofonga ʻe ʻave atu ʻetau fānau sipoti. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makakoloa ʻi Tonga ni, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau makakoloa. Ka ko hotau kakai, ko hotau makakoloa ia. Ko hotau kakai. Pea ʻoku mahuʻinga ke teuteuʻi hotau kakai ʻi he ako, ʻi he ngāue, ʻi he pisinisi, ʻi he sipoti. Pea haʻi kotoa ʻaki ia ʻa e lotu. ʻI heʻeku fengāueʻaki ko eni mo e ngaahi fāmili ʻe tolu naʻa ku kiʻi fokotuʻu ai e kiʻi NGO ʻoku ui ko e Langa Maʻa e Fāmili. Naʻe fakataumuʻa ʻa e kiʻi tokoni ko eni ke tokoniʻi e ngaahi fāmili naʻe uesia. Pea ʻoku kau, ko au mo Koa naʻa mau kau atu hono faleʻi ʻa e niʻihi he ngaahi husepāniti mo e uaifi naʻe uesia he toli. Pea ʻoku mau kei kau atu pē eni, tokoni atu pē mei tafaʻaki. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fika ʻuluaki ai ʻa e feingaʻi ʻa e fāmili. Pea moʻoni ʻa e lau, ko ʻapi, ko fāmili, ko ʻapi, ko e loki ako ia. Pea ko ʻapi naʻe faʻu pē ia ʻe he ʻEiki. ʻOku tau ʻilo kotoa pē, ʻalu e ua taha. Pea naʻe mahuʻinga e fakatahataha ia ʻi hono faʻu e fāmili. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku totonu ke tau ʻave ki he ngāueʻanga, ki he fonua. Uesia e ngāue fakatātā hangē ko e meʻa ko eni fakafofonga mālōlō. Māfana hoku tuofefine ʻo tala mai kiate au, ʻoku ke fokotuʻu, tanu hisitōlia ho ako. Ia, ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u tui ai ke, na, fonua poto ʻa Tonga ni ia. ʻOku ʻi ai e tui ʻa e motuʻa ni, peseti pē 20 fakatekinikale pe faiako, peseti ʻe 80 fakaeongo, fakaʻulungaanga. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ange. He te ke lava pē koe ʻo poto, pea ke nofonofo pē koe ʻi ʻapi, ʻikai ke fai ha meʻa. Te u lava pē ʻo akoʻi koe he poto taumātaʻu. Ka ko hono fakaʻaiʻai koe ke ke tuʻu hake ʻo ʻalu ʻo taumātaʻu, ʻa fusi ai ka talanoa kehe ia, ē. Peseti ʻe 80 ʻulungaanga fakaeongo. Ko e konga ia ʻoku toe faingataʻa hono akoʻi. Tau ʻilo pē hono teke, feinga ke teke hotau fānau ke ako. Tau ʻilo pē kitautolu ʻoku ʻi ai haʻatau kau ngāue he ngāueʻanga. ʻA e faingataʻa hono feinga ke uki e kau ngāue ke fai ngāue. Ko e lolotonga fua fatongia he Poate Maʻu Mafai ki he Takimamata, ʻoku fakakakatai mai pē ʻa e kau ngāue. Ko e takimamata ʻoku kehe ia mei hono fakaʻuhinga e tourism ʻi he fakapālangi. Ko e tourism ko e faʻahinga activity, ko e faʻahinga meʻa ʻoku ke fakahoko, ʻo mavahe mo e ʻātakai angamaheni. Ko e fakaʻuhinga e takimamata, ko e taki ha kakai ke ō ʻo sio ha meʻa ʻoku matamatalelei. ʻIkai ke ha ʻaonga hoʻo taki atu ha taha ʻo sio ha meʻa ʻoku matamatalelei, ka ʻikai ke matamatalelei e loto, ē. Ko ʻetau fononga ko eni ʻoku feingaʻi ke matamatalelei mo loto. Ko e kemipeini ko eni, ko e kemipeini maʻa e loto ʻo e kakai. ʻOku ou toe fakakata pē ko e ngāue ko ē. Haʻu e mahaki ko ena ko e Kōviti. K-O-V-I-T-I. Ka naʻe ʻosi heni pē mahaki ia kimuʻa, K-O-V-I. Ko e mahaki eni ʻoku tau loto ke tau tauʻi, he ko e mahaki eni ʻoku faʻa ʻauha ʻaupito. Pea ko ʻeku ngāue ko eni ʻe fakahoko heni, uki hotau kakai, ʻosi fai e fili fakapotopoto he taʻu kuo ʻosi, mou fili ʻaki e loto fakapotopoto, mou fili ʻaki e sio fakapotopoto, mou fili ʻaki ʻa e poto fakapotopoto ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki. He ʻikai ke fuʻu ʻoatu kātoa e ngaahi meʻa he pō ni. Ka ko e pole, mou ō mai ʻo muimui e kemipeini, pea te u ʻoatu ha ngaahi faleʻi lelei ke mou toʻotoʻo. Ko e siliva mo e koula ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe au, ka te u ʻoatu ʻi he huafa ʻo Sīsū, te u ʻoatu ha ngaahi meʻa ke ke toʻotoʻo ʻalu mo ia. He ʻikai ke u ʻoatu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke fie fanongo ki ai, te u ʻoatu e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ke fanongo ki ai. Pea ko e moʻoni pē ia. Pea ko e pole ia he motuʻa ni. Kātaki pē fakalōloa. ʻE hoko atu e polokalama he Tuʻapulelulu, ʻoku ou kole atu, mou ō mai ke tau ō. ʻOku ʻikai ko haʻaku ngāue eni, ʻoku ʻikai ko haʻaku ngāue, ka ko ʻetau ngāue. He ʻikai ke u lava toko taha ia ʻe au. Ka te tau lava fakataha ʻe tautolu ʻo fai e langa ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō, mālō. Pea ʻi ai ha pasipasi ʻe toe mālohi ange. Ka mālō lahi ki he fakafofonga. ʻI he talanoa pea mo e lea lelei ʻoku tau fanongo ki ai. Te u tuku ange e faingamālie ko eni ki he ngaahi fāmili, ʻa ia ʻoku ʻi heni, ʻa ʻAisake Takau, moutolu ʻikai ke mou meaʻi e tokotaha ni, ko e toketā fakaesino eni. Ko e taha eni e fanga tamai ʻa Viliami. Pea ʻoku ne lolotonga ngāue pē ʻi Nuʻusila, naʻe ʻi Tonga ni pē. Pea ʻoku ne ʻi heni. Ke tau kau fakataha he poupou, koeʻuhi ko e pole mo e ʻamanaki ʻoku fai ki ai ʻa e pole ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko ia te u tuku ange kia ʻAisake, Toketā ʻAisake Takau, ke ne fai ha lea maʻatautolu. Mālō. Ko naʻe ʻikai ke u kiʻi hūfanga pē ka ʻoku ou fuʻu māfana lahi ʻosi ʻa e ngaahi lau taʻu. ʻeku toki sio atu mo fofonga. ʻOku pau ke fakatapu kakato ena. Ko e tau tomo fakafetaʻi. Hūfanga he lotu naʻe fai faifekau. ʻOatu e fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakamokopuna ʻo Fakafanua mo Makaui. Pea ka hili au, mo Kula ʻi Toafa. Kula number one ena, mau fāngai mai. Pea ke sea. Pea mo kimoutolu kotoa pē ena, e fāmili. ʻOatu e fakatapu ki he tangata ko Tatafu Moeaki. Pea mo Viliami Taka, mo Papa. Pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa, ʻoku ou feinga ke u sio atu hena, pe ʻoku ʻi ai haku toʻo. ʻOku kei toe heni. ʻOku ou tui ko Poli Tuaileva, ʻoku ʻikai ke ʻi hena, sio ko mau toʻu eni ko ē mau fanga ni, ena mau kautahi ʻo ko ē fau. Ko Sākopo mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ko mahalo naʻa campaign he ka ma pea ke. Pea ko e houʻeiki fafine, ko e niʻihi, ko e kunau muli, ko Lavili pē. Ko ia ʻoku ʻikai ke fakafeʻiloaki kimoutolu ko eni ka siʻi eni he, mahalo tonu mau manatuʻi pē niʻihi. Ko eni ke lea e fāmili. Naʻa ku toki lele mai au ia mei Nuʻusila he uike kuo ʻosi. ʻOku ou nofo Tonga ni pē mo Nuʻusila taimi tatau pē ʻoku ʻi heni pē ʻoku hoa. Melenaite ʻAfeaki, faiako foʻou. Mo ma foha ʻe taha, ʻoku nau ʻi heni pē. Pea ko e fetulituliʻi mai eni ke toki pae ʻa e efu ko ē tsunami. Mo e tā ange ʻa Papa. ʻOku fai e kemipeini ʻa nai. Pea ko e faingamālie, pea ko ia ko e faingamālie eni ke u lele fuoloa leva ko e hono tala fakavavevave mo e taʻeteuteu. Ko ia te u kiʻi hanga ʻo tala atu kia moutolu. Kapau naʻa ku campaign, ʻo hanga ʻo tama, he kuonga ko ē ʻoku kiʻi lahi fuke nau. Te u fai ai fanga campaign ko e taimi ʻo Moeaki Tākai mo ʻAfeaki mo. Pea ʻikai ke hoko ai ha lāunga ia. Ka neongo ia mālō pē ʻetau moʻui, ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Mamata ko homou fofonga ko e fāmili kātoa eni. ʻOku fai atu e fakafeʻiloaki ki he fāmili tamai, kuo ʻosi fakaikiiki atu pē ia. ʻOku ou lea au ia he hisitōlia ʻo Maʻufanga ni pea mo siokālafi ʻo e souni ko eni. Kiʻi nounou ʻaupito. ʻA ia ko e aʻu he konisitūtone, mahalo ko Taisi te ne manatuʻi ka nau meʻa tonu ke nau manatuʻi mo Kula ʻi Toafa. Ko hai e kau tautehina toko nima pe ono ko Fakafanua ʻi he konisitūtone senituli atu. Ko e tupu kātoa kia Maʻufanga. Maʻufanga kotoa pē. Pea ko e hangē ko e lau, ko e meʻa ʻa Kula. Ko e hisitōlia ko e meʻa ʻoku tau tohi pē tautolu. Ko e taimi ko ē, ko e pusi pē naʻe ʻi heni, tau kiʻi fakangalongalo ki ai, ka tau tohi atu ki muʻa. Ka tau tohi mai ki mui. Ka tau tohi mai ki mui. Ka neongo ia, heʻikai ke tuku ʻetau polepole, hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo, ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e fonua eni ʻa Maʻufanga. Ko e fonua eni ʻo ʻEne ʻAfio mo houʻeiki. Fonua Fakafanua Makaui. Ko e fonua eni ʻa e katinale mo e kau pīsope. ʻOi. Mo e ʻū siasi kehe, mo hono kau faifekau, mo e fonua eni ʻa e kau ako. Kau minisitā, mo e toʻu ako. Ko ia mou pasipasiʻi mai hotau fonua, ko e fonua eni. ʻOku ʻi he fonua ko eni. Pea ko ʻeku lea ʻaku ia, ko ʻeku lea ki he fonua ko eni. Ko e souni ko eni ʻe toki fai fakapolitikale, ko e konga fakasiokālafi ʻo tautolu. ʻA ia ko homo Kelika ʻo 1968 naʻe kamata ai, naʻa tau lahi nofo pē ki ai, lahi pē hotau fāmili ai, lahi e kāinga Haʻapai, Vavaʻu mo Niua. Pea hoko atu ki Popua, pehē ki Pātangata. Ka ko e kolomuʻa eni ʻo e vahe ko eni. Ko Maʻufanga, pau ke tau fiefia ai, pea tau laukau. Naʻa tau hoko pē ko e kau sevāniti kātoa ʻi he ngaahi kuonga. Pea kuo aʻu eni ki he taimi politiki. ʻOku ui mai, fai ui mei langi ke kamata he toʻutangata ko eni, pea ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito atu, Tatafu, naʻa ta kiʻi talanoa he letiō, ʻi he telefoni, ki he ʻū lāunga ko eni ʻoku hoko, pea te u kiʻi lea atu pē he meʻa siʻisiʻi ki he politiki, kapau naʻa mau politiki, kapau naʻa ʻi heni ki he politiki. ʻOku ʻi ai e fanga politiki ke toʻo mei māmani, toʻo mei Tonga ni. Ko e politiki ʻo e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke fakamoʻoniʻi, mo e politiki ʻo e meheka. ʻI he meʻa. Politics of ideas, ʻoku teʻeki ai ke proven, pea mo e resentment. Ko ia eni ko eni ia naʻe hoko, Ko e lea ko eni ʻe lava pē ke fai ʻe tautolu kakai ʻoku ngalingali kuo lelei ʻetau moʻui fakalaumālie. Pea tau falala pē. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻe hoko he lāunga. ʻOku ʻikai ke mau saiʻia mautolu mei muli he fanongo mai ki he lāunga. He ʻoku maumau e lele ʻa e puleʻanga naʻe ʻosi ʻai ke kamata ke lele. Pea ʻe fai he puleʻanga ia ʻoku meʻa sea ke te nau toki. ʻE fai he fakamaau tangi ia ʻa e meʻa fakamāmani, ke sio māmani ʻoku talangofua e tokotaha kotoa ki he lao. Ka ʻoku ʻikai ko e totonu ia. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ko e tangata Tonga, tauʻaki tangata mo e fetokaʻiʻaki. ʻOku ui ko e customary law. Ko e lao ʻo e tukufakaholo. Pea ko ia kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga kau politiki ʻi he fonua ni. ʻOfa pē kapau naʻa ʻi heni ʻoku kiʻi motuʻa taimi, ke u kau he politiki ko eni. ʻOku nau fai e lāunga ʻaki ʻa e meheka, pea mo e fakakaukau, hangē ko e fakakaukau ʻa e kau filōsefa Falanisē, teʻeki ai ke fakamoʻoniʻi, ʻikai ke kovi noa e fonua ʻoku totonu ke toʻo ʻa e kau politician ko ia mei he fonua ni. Pea ʻoua fili ha taha ia. Te u fakaʻapaʻapa ki he kau candidate ko eni ʻoku nau lele mo papa. Ka ko e tokotaha ko ē, kapau naʻe pehē hono loto, naʻe fai lāunga, heʻikai ke fakaʻapaʻapa ki ai. Pea tatau pē mo e toko fā ko ena ko ē naʻa nau fai lāunga. Ko e anga ia e fakakaukau, he ko e faʻahinga politiki ia ko eni ʻoku fai. ʻOku tau toe hela mai ki heni, naʻe fai pē meʻa kotoa loto maʻu ʻi he fair play. Ko e ʻoku sio ia ko eni ki he politiki, pea ko e lao pē ʻa māmani. Fakakaukau politiki ʻo fakakaukau ʻoku teʻeki ai fakamoʻoni. Kapau, kiʻi kātaki fakamolemole pē Sea. Ko e politiki naʻe pehē he kau Kalisi, temokalati. ʻE ʻi ai ha tuʻi, ko e filōsefa, pe ko e warrior, ko e tau. Te ne fakaleleiʻi e fonua. Pea ʻe ako e fonua, nau ako lelei, pea sai. Ofiofi kau Kalisi, kae ʻikai pē ke tonu. Ko e lau eni ʻa e kau palōfita. Meia Mōsese, kātoa ki he politiki. ʻE toki melino ʻa māmani mo toki lelei, ka hoko e lelei, ʻo vahevahe ʻi he loto ʻo e laumālie ʻo e kakai kotoa pē. Tatau ai pē pe ko e hā e form of government, pe ka fakapoʻuli e kakai ʻo taʻeʻilo ʻa Sihova. ʻE hoko ai pē ʻū meʻa ko eni ʻo tatau ai. Ka kehe ko e fakanounou ʻi he politiki ʻo Tonga ni, temokalati, majority, ʻoku nau hiki honau nima. Pea nau hū ki Fale Alea ʻo fakafofongaʻi e kakai, fakatatau ki he lao ʻo e konisitūtone. Pea ko ʻenau fakafofongaʻi ko ē e kakai, ko e kakai ko ē naʻe fili nautolu, mo e kakai ko ē taha. Kae tuʻu maʻu pē fonua, ko e fonua Tupou, mo houʻeiki, mo haʻa matāpule. Ko e meʻa pē naʻe fai ki ai e kole politiki kimuʻa, mo naʻe ui ko e temokalati mo e meʻa. Naʻa mau ʻi he ʻunivēsiti, ʻoku fai holo e kalasi ko eni ko ē naʻa nau lau ki he kau taki politiki ai. Ko e kakai pē naʻa nau faleʻi nautolu eni. Hisitōlia ni mahalo ko e ke ʻilo toki mui. Naʻe Pro Chancellor ʻa Langavaliki he taimi ko ia. Mahe ʻUliʻuli Tupouniua, naʻe ʻi he director of the SPEC. ʻI he taimi ko ia, faiako ʻa Kaveinga Havea, naʻe director he meʻa taha. Hai eni mei Niuatoputapu, Halapua, naʻe faiako mo ia ai. Fred Sevele naʻe ʻi ai. ʻA ia ko e fai fakataha kotoa pē, ʻoku ō ange e kalasi ko eni naʻa mau ako he ʻunivēsiti, ʻa e tala politiki, ʻo kole faleʻi. Kau ki ai mo Futa. Pea naʻa nau faleʻi ke fai e meʻa lelei maʻa e fonua. Ko e fonua Tupou mo houʻeiki, pea naʻe ʻuluaki ʻave ʻa houʻeiki ʻo akoʻi ko e ʻuhinga ko e ngata ke lele ʻuluaki kuonga. Ke fakalele ʻetau fonua ʻuluaki kuonga. Pea ko e aʻu ki he kuonga hono ua, ko e ako e kakai, pea hoko atu ki ai pē, vahevahe mai, vahe meʻa ko e mafai, mo e maʻu mafai, mo e mafai ke fakalele e fonua. Pea kiʻi holoki pē hifo e houʻeiki. Kae kei tuʻu pē, hangē ko tuʻa Maʻufanga ni. He ko e ʻuluaki nofoʻanga eni ʻo e houʻeiki. ʻApu. ʻE kei tuʻu pē hotau tala tukufakaholo, tuʻu pē hotau ʻaʻahi tuʻi tautolu. ʻE vahevahe lelei e mafai. Kae ʻilo, kae ke ʻilo, naʻa mau ako fakataha mo e kalasi ko ia, ko e meʻa pē naʻa mau fanongo mai mei muli ni ko Tutu eni. ʻA Nukuʻalofa, ʻi he faʻahinga politiki ko eni, ʻoku ou lave ki ai, ko e politiki ʻo e fakakaukau mo e meheka. Kae kehe, kau ngata ai e naʻa faifai kuo fuʻu ʻova ʻetau lau, pea kapau te mou fakamafola atu ke fanongo e kau politician pē ʻi Tonga ni, I'm happy. ʻOku ou fiefia ke hoko atu ia. ʻOku ou tokanga atu au ia ki he ʻasenita ko eni mo e manifesto ʻa e ongo tangata ko eni. Naʻa mau ʻi heni he pekia ʻa e fineʻeiki ʻa Tatafu pea mau ō ki fakataha fāmili. Fakataha noaʻia pē ʻo talatalanoa ki he hisitōlia ko ē naʻe meʻa ki ai ʻa Kula. Pea mau pehē, ʻai haʻatau kiʻi society pē ʻatautolu, NGO ʻa Maʻufanga ni, ke tau tokoni ki hotau kakai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻilo fakapolitiki. Pea mahalo ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku pehē holo e meʻa ko e fuʻu vavevave ki he politiki, naʻa ke tuku ke foki mai ka nau toki meʻa, ka toki hoko atu. Ka neongo ia ko e fakahua pē ia, ko e ʻū force evil ia mei feituʻu kehe naʻe hoko eni. Ka ko e fakakaukau eni ia ʻo e meʻa ke fai ki he senituli 21. Taʻu 30 hoko mai. Ko e ako, mo e moʻui lelei, pea mo e meʻa ke maʻu e moʻui e kakai, ko e tolu ko ia kapau he ʻikai ke palanisi mo saisai maʻu pē ʻe collapse ha society pē ia tatau ai pē fēfē ʻi māmani. ʻA ia ko e ako ke lelei, pea mo e moʻui lelei, mo e meʻa ke maʻu ke nau moʻui. Ko hono fakaikiiki ʻo nautolu ko e meʻa ʻa e kau tangata ko ē he university, ʻi he Fale Alea pea mo e ngaahi. Ko hono fakaikiiki mo e ngaahi meʻa mou fanongo eni ko e patiseti mo e meʻa mo nau palōmesi mai ʻemai paʻanga meʻa pea ʻikai hoko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ia ke hoko ʻi Maʻufanga ni. He kolo ko eni ʻoku tau laukau ki ai, pea ʻoku tau kau ki ai. ʻOku fiemaʻu ke tau fai tautolu ha kiʻi meʻa ʻoku ʻasi hake ia ke fai maʻu pē, mai senituli 21. Ko e senituli eni ʻo e ʻinitaneti, media. Pea ʻe puleʻi he kakai, mo e ngaahi kulupu, ʻa e information, pea mo e tafe ʻa e koloa, mo e tafe ʻa e tuʻumālie, pea mo e ngāue. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke fai, ke networking e tokotaha kotoa pē ʻi māmani ko e Maʻufanga. Pea kamata e meʻa ko eni, tau sio ki he ʻapiako ʻiloa ʻi Tonga ni, ʻapiako ʻApifoʻou. Ko e fatongia totonu ia ʻo e kanititeiti kotoa pē ke nau malanga ke tokoni ʻapiako ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai e kau fika ʻuluaki Katolika, pea ʻoku ʻi ai ʻo hangē ko e Kosiko Tupou, ko e opinion Kosiko Tupou. Ko nau ō pē taha ʻoku na tali ke hū nautolu ko e tō ko e hako teu. Pē se 30, kātoa e ua ko Tonga ni. Pea ʻoku totonu ke fai ki ai e tokoni ia. ʻIkai ko e meʻa, kiʻi meʻa pau eni ke fai ia ka fai ia. Fekau e puleʻanga ke pay ʻenau vahe. E kau faiako. Equivalent minimum mo e puleʻanga. Ke vahe tatau ko e fanongo naʻe ʻosi vahe, ʻoku liunga ua vahe ko e puleʻanga. Pea kapau he ʻikai ke liliu ia, te tau fepaki pē mo e faingataʻa. ʻUluaki meʻa ke fakaleleiʻi ʻi he Fale Alea ko eni. Ko mou hū, ka mou ka hū, papa ko tui mou lotu pē. Ko e meʻa ke fakapapauʻi he puleʻanga ʻe vahe tatau e faiako kotoa pē he ʻū siasi. Mo e fakapuleʻanga. Pea toki meʻa nautolu ke nau sort out ko e hā e equivalent degrees mo e meʻa pē. Ko e ʻuluaki fakalaka e ako. Ua, faingamālie ki muli, toko fiha ʻoku scholarship heni. Toko siʻi pē. Toko fiha ʻoku ʻi ai ʻene faingamālie honau fāmili muli. Te nau ʻave pē. ʻOku ʻi ai e networking ʻi muli, ʻoku ou palesiteni ʻi he Kolisi Tutuku ʻa e Kosiko Tupou, toko 3000. Ko Lita Foliaki, ʻoku palesiteni ʻi he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, 4000 mo ia. Pea mo Peta Tausinga ʻoku sekelitali. Pea ʻoku mau ʻunuʻunu kātoa mo e Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School ke vāvāofi, ko e community pē taha ʻi muli. Ko e ngaahi ko e competition ia ʻi muli, ʻa e migration ko ē ki Nuʻusila. ʻA e kau ʻĒsia mo e meʻa pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa maumau taimi, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai ia, ke fakahū ange ʻo hangē ha kiʻi ʻōfisi immigration. ʻA e fānau ako ko ē ʻoku ʻikai ke faingamālie mei ʻotu motu. Sio, ʻe lava homou fāmili moutolu ia ʻave homou tamaiki ʻo ako. ʻE lava he sikolasipi, ʻe niʻihi pē, peseti ʻe 5, peseti ʻe 10. Ko e kakai ʻoku nau fiemaʻu taha e tokoni pea sai ki honau fāmili. ʻA e kakai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hanau hope ʻanautolu ia ki he ō ki muli. Naʻa ku fanongo mai he savea heni he ʻosi e afā. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku kolo kotoa pē, tā ko ē ʻoku ʻikai hanau fāmili toe ʻi muli. ʻA ia ʻoku tāketi mai ki ai ʻemau society, pea ʻoku ou tui pē pehē ʻApifoʻou. Ke piki mei Toloa, mei ʻApifoʻou. Ko e lele eni he senituli 21. Ha toko 10 ʻi he taʻu kotoa pē, pea mau fai mautolu ia e accommodation. ʻI ai, ʻoku lahi e kau lecturer he university mo e ʻū ako ʻi Nuʻusila. Nau talamai nautolu ia, kapau te mou fai moutolu ia homou society e accommodation e nofo, te mau lava ʻo fakahū nautolu he university. Mou ō koniseti holo ke maʻu ha kiʻi paʻanga ke kick off nautolu, ke kick start he ʻuluaki taʻu. So, ko e, mo hiki pē mahalo e mo agenda. Fai ʻApifoʻou e meʻa ko ia. Ke tau tō. ʻE fai ki Toloa. Ko e taha, ko e fika ua pē ʻoku ou fie lea ki ai ko e health. Fonua ni tokolahi e kau toketā mei muʻa pē. Talu meia Leopino mo Supi. ʻOku ʻi ai e Foliaki ʻe tolu ʻoku toketā, ʻoku ʻi ai e tamaiki ʻe ua ʻa Maletā, ʻoku toketā. ʻOku na toe ʻalu ange taʻahine ʻa Helotoʻa Niumona. Pea mahalo mo ha tokotaha ʻoku ngalo kiate au, ʻoku nau ʻi Nuʻusila. Palopalema eni e moʻui ʻi Tonga ni, mahalo ʻoku fanongo pē he letiō, ka ʻoku ou tui pē ko e fuʻu tonu fau, hangē ko eni te tatu. Ko e tokotaha kotoa pē eni, mei he taʻu 25 ki ʻolunga ʻaupito. Ko e peseti ʻe 50 ʻosi suka, ko e teuteu ke suka, kuo pau pē ke suka. Pea ʻoku ʻikai ke lava he puleʻanga ia ʻo Tonga ʻi kātoa. Pea ʻoku ʻikai ke palopalema e puleʻanga ko e tangataʻanga ia. ʻEtau ʻi fakapaʻanga. Naʻa nau longolongo pē, ʻikai ke lava ha meʻa ko e dialysis, paʻanga ʻe 40,000 ki he tokotaha he taʻu, ʻikai ke fai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai, ke tuʻu e ʻū kiliniki ʻi he ʻū kolo. Ke nau tokangaʻi fakafoʻituitui hangē ko muli, ko ʻeku mahaki ē ʻoku toko 40, ʻoku toko 50 te tokangaʻi honau suka. Private. ʻIkai ke lava he puleʻanga. Ko ia Kasai, Tatafu pea mo Viliami hoʻomo networking, te mau lava pē ʻo langa ʻetau kiʻi kiliniki. Private. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni ia ʻe fai holo ko eni he kau. Fanga kiʻi kau fakafofonga Fale Alea ko ē ʻoku nau ʻosi tō ki loto ʻo talamai. Te mau langa meʻa ʻi fē, ʻosi ʻa e taha polokalama pē ʻa Vaiola. Te mau langa kiʻi meʻa ʻi fē, polokalama pē ʻa Vaiola. Ko e meʻa eni ko e real clinic. Ko e mono pharmacy mo e meʻa kātoa. He sio ko e suka te ne hanga fetukutuku kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke tonu ia ke pehē. ʻOku lelei e Tonga e suka. Kapau te u tatu ena, ke hiki hangē kau suka ena ko e tuʻu ʻi Vaeua. Ke hiki kau suka ko e tuʻu ʻi Vaeua. Ko ia ko e poini pē ia ʻoku ou fie poupou atu. Ke tau lele faka-Fale Alea, ke tau fili. Pea mo e lelei, ʻoku mau nofo mei hē, neongo ʻoku ou nofo pē ʻi Tonga ni, ʻo sio mai, ke fai hotau kolo, Kolomuʻa. Faʻē. Mafola atu, ʻoku ou tui ʻa e meʻa sai ʻo Lavea, ʻa Homakelikao, Popua, pea mo Pātangata. Mahalo pē ʻoku feʻunga ʻeku lea, ka ta fakamolemole Sea, ka ʻoku ou kiʻi māfana, ʻoku ou toki lea eni ʻi ha fakatahaʻanga ʻo Maʻufanga ni, ʻetau koloʻeiki ni, ʻosi e taʻu ʻe 40 pē. Toe ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa kau e lotu lelei ʻa e ʻEiki. Mālō, pea mālō ki he toketā. Ko e ʻū fokotuʻutuʻu ko eni ʻa e toketā ʻoku tau tui ʻe kamata ai pē ʻene ʻi heni. Ke fai mo fai ha ngāue ki ai. Ko e lea ia mei he fāmili e tamai ʻa Viliami, ʻe kole heni kia Lepa Mafi, ko e faʻētangata ia ʻa Viliami, lea ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e fāmili faʻē ʻa Viliami. Hangē pē mo ia ʻoku mou meaʻi, ko e faʻē ʻa Viliami mei Moala Mafi. Kau Mafi ʻoku ʻiloa pē kinautolu ia ʻoku tokolahi. Tokolahi heni, tokolahi kolo. Lepa, mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kae ʻatā ke motuʻa ni ke lave atu ki he tuʻunga ko eni ʻoku mau ʻi ai. Ko e fakatapu foki kia Kula, pehē kia Tesina, fakafofonga mālōlō, fakafofonga atu kia, ko e fakamālō kia ʻAisake, mālō hoʻo toe aʻu mai. Fakamālō atu kia Viliami. Ko e ʻikai ke ʻi ai haʻaku toe lea lōloa, ʻoku fie fakahoko atu pē ʻa ʻemau tuʻunga ko eni ʻoku mau ʻi ai feʻunga tonu fekauʻaki pea mo e faʻē ko eni. ʻA ia ko Laungaʻeiki ko e fika fitu ia ʻia mautolu ʻi he fānau ʻe toko 20. Pea ʻoku takai fala mai ia ki he kau takau, ki he pule fakavahe. Ka neongo ia, koeʻuhi kuo mamaʻo atu, mau kei tuʻu he taimi ni, kuo fakakounaʻi Viliami ke hoko ko e fakafofonga. Heʻikai toe tangutu ha taha ia ʻi he toko 20 ko ē fāmili mo e fanga mokopuna mo e hā fua. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave atu ki ai koeʻuhi ko e tangataʻeiki, ko Moala Mafi, mei Tongoleleka Haʻapai. Pehē pē ki heʻemau fineʻeiki, mei Nāvea ia. Ka ko hono fakatahaʻi, ko e meʻa pē taha. ʻOku ʻi ai ʻeku kole atu kāinga Moala Mafi kātoa, tamai mo e faʻē, tatau pē mo e fāmili ko eni e fineʻeiki. Ko e taimi ni te tau ʻunu tautolu ʻo hoko toto kitautolu. Ke tau fakatahatahaʻi. ʻOua naʻa toe hoko e meʻa ko eni kuo hoko. Lolotonga ʻetau nofo he fakafofonga, kuo toe ʻasi e meʻa ko eni naʻe lave ki ai ʻa e toketā, ʻoku kiʻi ongo fakamamahi. Ko e meʻa ia ʻoku ou kole atu ai he kātoa ʻa e fāmili ʻo e fineʻeiki, te tau ʻunu tautolu ke hoko toto, ke tau tuʻu fakataha ai. Mālō, ko e meʻa pē ia ʻoku ou lave atu ki ai, mālō ʻaupito. Fakamālō Kalepa, ko Lepa foki ʻoku ʻi he tafaʻaki pē ko eni ʻo Houmakelika, ʻoku ʻi ai pē. Pea fakamālō ki he fakahoko ʻoku fai. ʻE tuku ange kia Linitā Maʻu e faingamālie ko eni. Kae puli ha taha ia, Linitā, pasipasi mai. Ko Linitā foki ia ko e star. Star he meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga e lea ʻa Linitā, koeʻuhi ko e faiako tutuku ia ʻa e fakafofonga Viliami Takau. Ko ia, Linitā Maʻu, mālō. Hūfanga he fakatapu ʻa e MC, kae ʻatā muʻa mo au ke u fakahoko ha lavelave maʻa e kanititeiti. Ko e ʻaho fakaʻotua eni, he ko hono ʻuhinga, ko e efiafi eni ʻoku launch ai e campaign ʻa Viliami Takau. Pea ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻa kitautolu Tongatapu 4 ke tau fili he tokotaha ʻo loto Maʻufanga, Haʻapai mo Tonga ni kotoa. ʻA ia ʻoku fakalaumālie, ʻoku fakaʻatamai lelei, mo tau loto ikuna ke tau fakafofonga pē maʻa Tongatapu 4 ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai ke u toe ʻilo ha toe kau kanititeiti. ʻA ia ko ʻeku fiefia ko eni he siʻi kole mai ʻa Viliami, ʻoku ou laukau, ke mahino pē, naʻa ku kau hono akoʻi e kiʻi tama. Naʻe kamata ngāue ke faiako ki ai ʻi Tonga Side School. Meʻa ko ē ʻoku sai ʻene she, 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 and sha, sha. Pea ʻoku lea fakapilitānia moʻonia, he naʻe ʻohake he kau moʻonia. Pea ko ʻeku ngaahi, ʻoku ou ʻomai e ngaahi meʻa fakalaumālie ke disappoint ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo au, teʻeki ke nau lave ʻilo, ʻoku toe māsila ange ʻilo ke folofola. Ko e ʻuluaki, ka ʻe maʻu ʻa e fonua, ʻa ia leva ʻoku toʻo mai mei he Saame ko eni, Saame 37, veesi 11 mo e 12. Ka ʻe maʻu ʻa e fonua ʻe he faʻē kātaki. ʻOku ou fiefia ʻaupito Viliami hoʻo introduce ho uaifi. Without a successful family or a successful man is a loving wife. Pasi ki ai! ʻA ia ʻoku fakamahino mai ko Viliami ʻoku toe ʻofa fonua kae ʻuluaki e fāmili, He ko e fāmili ʻoku ne fakahoko hono loto. Ua ki ai, ko e toe foʻi veesi mei 1 Kolinitō vahe 2 veesi 16. ʻA ia ʻoku pehē mai. He ka ne ʻauha taha, kātaki pē kuo fuʻu lahi ʻeku fakavavevave, ʻoku ʻikai ke u toe lava lau ʻeku mataʻitohi. ʻOku ou pehē pē ke ʻoua te u lau loi he folofola, ka u ʻoatu pē toki vakai atu muʻa ki ʻapi ʻanai. He ʻoku kiʻi ʻapiʻapi e taimi. 1 Kolinitō vahe 2 veesi 16, toki lau atu pē ke ʻuhinga mālie kia koe. Fakaʻosi pē, ko Taniela. Ko Taniela ko ē naʻe lī ki he ʻana fanga pusi pe ko e fanga laione. ʻA ia, toki fakaʻosi atu pē hono lau, he tau ʻapiʻapi ʻa e taimi. ʻA ia ko e conclusion leva ʻoku pehē. ʻAisea vahe 40 veesi 31. Hope. Ko e foʻi lea ko e hope. ʻOku lava pē ke tau pehē fakaʻamua. Ē? Fakaʻamu. Fakaʻunaloto. Fakalele laumālie. ʻOku ʻi ai ha foʻi meʻa foʻou hena ʻoku hiki ho nima ka ʻoku ʻi ai ha foʻi meʻa mahuʻinga, ʻio. Pea ʻoku nau ʻosi ʻatu e fakalele loto. Fakatete manu. I mean, oh, I beg your pardon. See, ko hoʻomou taʻetokanga mai, ko e fakatete loto. Uini, tokoni mai Uini mo e toketā. Fakatete loto. Ka te u fakaʻosi atu e foʻi meʻa faka-Pepe-Ranks, ʻAisea vahe 30 veesi 31. Hope. Mo ena pē. Let me just finish 'cause we are running out of time, please. First, Isaiah 40, verse 31. Hope. That word is central to our life. Those who hope in the Lord will know their strength. They will soar on wings like eagles, fakalata. They will run and not grow weary. ʻA ia ko e lele ʻa Papa, lele pē ki he taʻeʻaonga, ʻoua te tuku ha ivi. They will also walk and be faint. Amen. Mālō, pasipasi mai. Mālō Kanita. Mālō e lea mai mo e fakatokolahi. Pea mou tānaki pē ʻū folofola toki ō lau pē ko e moʻoni e meʻa ke tokanga ki ai. Mālō. Kei fakamālō atu ai pē ki hoʻomou finemahalo mo kimoutolu, hoʻomou kei nofoʻi mai ʻa ʻetau feohiʻanga. Ka ko e faingamālie ko eni te u tuku atu ki loto fale na. ʻI ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane lea māfana, pe ko ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke ne leaʻaki, te u tuku ange faingamālie ko eni ke ke lava mai. Hiki mai pē ho nima. Hangē pē ko e vaohoaʻa ʻoku fai, ʻoku ʻi māʻulalo ʻetau taimi, ʻio, te u tuku ange kia Hoa e toketā. ʻOku ou tui ʻe toe kinounou ange koe he toketā. ʻOku ou tui ʻe toe fuʻu lōloa ange koe he toketā. ʻIo, mālō. Te u fakatulou atu mo houʻeiki, haʻa matāpule, fakatulou atu mo e tangata ʻoku fai ai ʻetau fakataha he ʻaho ni. Fakatulou atu mo e ʻEiki Minisitā Mālōlō. ʻOku ou ongoʻi fiefia ʻaupito he ʻoku fai e kemipeini ko eni ʻoku lolotonga ma ō mai mei Nuʻusila mo koe, naʻe ʻikai ke ʻai ia ke ma ō mai. Ka koeʻuhi foki ko au ia ʻoku lolotonga faiako ʻi ʻApifoʻou. Pea naʻa ku haʻu au ia. Ka ko e siʻi haʻu ai pē ʻoku ou teʻeki ai ke mālōlō. Ko e ʻosi eni e Kōviti meimei taʻu ʻe ua ʻoku teʻeki ke mālōlō. Pea ko ʻene haʻu ko eni, ko ʻene mālōlō eni ko e siʻi tokonia hono ʻilamutu. Pea ʻoku ou fiefia he sio atu ki he ngaahi fofonga. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi fofonga lahi ʻa moutolu ʻoku mou meaʻi pē ki finemotuʻa ko eni mei Sangatamalia. Ngaahi toʻu ako atu kimuʻa. Mou manatu pē ʻi he ʻeku fakaungatāmaki ʻi he ʻuhinga ʻeku ʻi heni, ʻoku ou Haʻapai au ia, Haʻapai masani. Hangē pē ko e faʻē ʻa Papa. Ka ko au ʻoku ou takai fale mai ki he kau takau. Pea fiemaʻu pē kau takau ia ha Haʻapai lelei ke haʻu poupou ka sai. Hangē pē ko Silika. Ko e lea atu pē eni ia tuʻunga ʻi heʻeku ʻiloʻi, ko e kolo eni ʻo e toʻu ako tokolahi mei ʻApifoʻou, mo e ngaahi toʻu ako lahi ʻi Sangatamalia. Ko Laulii pē eni ʻoku ou lava sio atu ki ai he ʻoku ou foki motuʻa mo ʻene nefu ʻa Sio. Ka ʻoku ou ʻilo pau, ko kimoutolu heni, ko e ngaahi kaungā ako, ngaahi kaungā maheni. Pea ʻoku ou fiefia heʻeku tuʻu he kolo ko eni, he ʻoku ou ʻiloʻi pau ko e hanga mai ʻa e kau tākoto ko eni mei heni. ʻI ai e fanga kui naʻa nau nofo he kolo ko eni, ʻAfeʻaki Soakai. Ko ʻeku kui ia, ka ko ʻeku faʻētangata ʻa ʻAfeʻaki, ʻa Pousima. Ko e fakafofonga Fale Alea lōloa taha ia mei Haʻapai ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻIkai ngata ai, naʻe loea foki ia maʻa e Siasi Katolika fuoloa taha ʻi heʻene kei moʻui. Pea naʻa nau nofo heni maʻu fanga ni. Pea ko e kau mateaki kimautolu ʻo e lotu Katolika mei Haʻapai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ai ke u kau he kemipeini ʻa Papa mo lea he pō ni. Koeʻuhi ko ʻeku fiefia, ko ʻeku fiefia, koeʻuhi ko ʻeku haʻu ʻaku ia ke u ʻalu ʻo nofo muli ke u foki mai au ki ʻApifoʻou. Foki mai au ia ke ako, naʻa nau ʻohake au ko e fefine lelei. Fefine hoko ko e kaunanga lelei ko hoku husepāniti. Ko e fefine ʻoku ou fie fakafoki ʻa e meʻa naʻe akoʻi au ai, fakafoki mai kolisi. Pea naʻa ku haʻu ko e ʻuluaki faiako heni, fakaʻofa e kolisi. ʻIkai ke ʻi ai ha pātele ia ʻe faiako ai. Hala ha taupoʻou, ʻi he ʻuluaki taʻu naʻa ku haʻu ai. Pea naʻa ku fai fuʻu tohi lōloa kapaini. ʻOsi pau heka he vakapuna ʻo ʻalu ki Nuʻusila. Ko ʻeku foki mai ko eni, tokolahi taha eni kau pātele, naʻa ku faiako ʻApifoʻou mahalo naʻa nau toko fitu. Mahalo ko e kau taupoʻou naʻa nau toko nima. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha ke akoʻi fakalaumālie ʻetau fānau. Ka ʻi ai ha kakai mo ha fānau kuo akoʻi nautolu, fakaloloto ʻenau moʻui he ʻEiki, ko e maama ia. ʻOku ou poupou lelei atu ʻa Papa mo fakamonūʻia atu ʻa e ngāue lahi ko eni ʻoku hanga mai mei muʻa. ʻOua ʻe tuku ʻa e lotu, tau poupou pē, tau poupou, he ko e meʻa lelei. Ko Maʻufanga, ʻAho Panilolo, ko e kolo tālā ia ʻo Tonga ni. ʻAho Panilolo. Mo e kau taki lelei. Kuo pani ʻulu ʻa e kolo ni ʻi he lotu. Tautefito ki Maʻufanga. Kuo pani kinautolu. Ko e kolo pani eni. ʻOku fonu ai e tāpuaki. Ko ia ʻoku ou poupou atu kiate kimoutolu. Ko Papa, kuo ʻosi akoʻi. Fakaʻatamai, fakalaumālie, fakafāmili, mo e meʻa kotoa. Pea ʻoku ou fie fakamālō eni kiate kimoutolu kotoa hoʻomou lava mai. Fakamālō atu kia Silika, ʻumaʻā Aunty Kalilieta Takau, ʻi he poupou lahi ʻoku fai. Pea mou ʻiloʻi, ko Lilieta, taʻokete ʻo Papa, ʻoku mataʻitohi ʻe nima mahalo, siʻisiʻi ʻa Papa ia. Ka ʻoku mou ʻilo ko e anga e kolo ko eni, ko e kolo poto eni, mo e kolo kuo pani he ngaahi meʻa kehekehe poto. Ko ia, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō, mālō ka Vaifia, mālō fakalotolahi. Kei faingamālie pē ʻa e, ʻio, ko e taha pē eni kau poupou e kōmiti, ʻe ne toki fakahoko atu pē ʻe ia ia mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku tau tuku pē ʻa e lelei, lāngilangi mo e kolōlia kotoa pē ke ʻaʻana ia. Tau ʻosi ʻiloʻi pē meʻa ʻoku tau fakatahataha ai he malumalu e fale ko eni. Ka ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻaki pē he ngaahi fakatapu ko eni naʻe kamata ʻaki pē ʻa e fakatahaʻanga ʻeiki ʻo e pō ko eni. ʻOku ou ʻilo au ia ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi au pe ko hai au. Ko e kiʻi fefine pē au, Sevāniti ʻi Malia ʻImakulata. ʻA e kiʻi fefine ko eni. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻa e fai e meʻa ko e kemipeini, ʻoku ʻikai ke u ala muimui ha kiʻi meʻa ko e kemipeini. Tālunga mo e taʻu kuo ʻosi, ko e tamasiʻi ko eni ko Tatafu, ko hoku tuongaʻane, naʻa ku muimui ʻia Tatafu, ʻo kemipeini ʻia Tatafu. Ko e ʻuluaki meʻa pē naʻa ku muimui mo ia ʻia Tatafu he kemipeini, manatuʻi pē ʻe Tatafu, ʻalu aʻu ki he ʻaho Falaite, ko e fakamuʻomuʻa pē fuʻu fakatātā e ʻEiki. Kau Katolika, fakatātā e Divine Mercy, ʻalu mo ia. Ko ʻetau fakatahataha heni, hangē ko e lau ʻa Tatafu, ko e meʻa fakamamahi naʻe hoko. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ke tau pule, ʻoku pule pē ʻa e puleʻanga. He maumauʻi lahi ʻa e ngāue lelei ʻoku fai ki he puleʻanga mo hono kakai. ʻOku ʻikai ke ngāue pē ʻa Tatafu heʻene ngāue maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou sio he kakai tokolahi ʻoku nau sio, ko e mai kau poto, takitaha tala hono poto. Ka ʻoku nau poto teʻeki fakapotopoto. Ko e poto fakapotopoto, te ne ʻofa, fakamuʻomuʻa e ʻofa, ke ne fai ʻaki ʻuluaki kamata he puleʻanga. Hifo mai ki he ngaahi siasi mo hono kakai ko tautolu eni. ʻIkai ke lava ke punakaki mai pē ia haʻu ki he vāhenga, teʻeki ai ke ne haʻu sitepu lelei mai. Pea neongo hangē ko e lau ʻa Tatafu, he naʻa ku kau ai he loto mamahi lahi, naʻa ku laivi pea u tangi. ʻUhinga he ʻoku ou ongoʻi ʻa e mavahe e tokotaha ko eni, ko hoku ivi kotoa mo hoku kiʻi fāmili, ko hoku hoa ʻe tangutu mai ko ē, ko Silele mei Vavaʻu, vahevahe hake ʻa Kula kau pehē au, hangē ha ne ʻai mai ʻana kiate au mo hoku mali ko Sene haʻu mei Vavaʻu. ʻOsi piua Maʻufanga ne fakanofo he Fafanua. Ko e piua pē ʻa Sōvaki, piua e mali, piua kotoa. ʻIkai taha ia ʻi Maʻufanga ni ko e haʻu pē ʻaho 3, ʻaho 1, ʻaho 2, miniti ʻe 5, piua Maʻufanga koe. Ko ia ʻoku ou tuʻu he pō ni ʻoku ou fakalotolahi. Naʻe teʻeki ke u maheni au mo Viliami. Ka ko e taimi ko ē naʻa mau kemipeini ai ko eni mo Viliami, haʻu leva ʻa e fefine ko eni ko Lovely, ko eni ʻoku heni pē ʻi muʻa ko eni, naʻe uki leva ʻe Lovely kimautolu kakai fefine, ʻo u kau au ai. Fuʻu kulupu tokolahi hangē ko e lave ko eni ko ē ʻa Kula. Ko e fanga faʻē, ko e fuʻu paoa lahi fakamanamanavahe ʻoku nau nofo mo ia. Ko au pē tokotaha naʻa ku lele mui ʻia Tatafu. Ko ʻeku fānau mo honau fanga mali mo homau ʻapi kotoa naʻa mau tokotaha fā. Naʻe ʻikai toe ha lau ia ha taha. Lau pē ʻaʻaku naʻa ku ʻalu muimui ʻia Tatafu. Naʻe fai ʻaki. Neongo pē ʻikai ke tau loloa mo Tatafu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻia Tatafu. Pea u fiefia pē au Tatafu. ʻOsi pē ʻa māmani, māmani. Ka ko hoʻo moʻoni, mo hoʻo ʻofa, he kakai mo fai fatongia, fakapaleʻi koe he tokotaha kehe. Ko ia, kuo ʻulungia ia ki he tafaʻaki, tau hoko mai ki he fakafofonga ko eni ko Viliami. Viliami Takau. ʻOku ou kole atu au Maʻufanga. Ko Lepa mei he feituʻu ko ē, fāmili faʻē ʻa e kaumeʻa ko eni ʻoku ou ʻilo ʻoku uho kotoa, homa kelika, pule fakavahe. ʻOua te fai meʻa ko e piko holo. Ko ho loto fale eni. Sio. ʻOku ou kole kia koe he pō ni. Naʻa tau campaign he taʻu kuo ʻosi. Ko ho loto fale tonu eni. ʻOua toe ʻai ke kave. ʻAi ke ke ʻulu pē taha. Ko ho leʻo ʻi ho makelikao, ko hoʻo lea pē he faʻahi ko ē kuo ne ʻosi kotoa mai ho makelikao kia koe. Ko e ngāue ʻa Tatafu naʻe fai ki he vāhenga tafaʻaki fakahahake ko ē ʻo Maʻufanga ni. ʻOku ou poupou lahi kia Tatafu. He naʻe maʻu pē ʻe Tatafu ko e fili, ko e ʻalu atu ke mau ki he haʻohaʻonga kakai fefine Katolika he. Fai hake kiʻi muhumuhu. Pea au pehē atu, mou sio mai kiate au. Neongo ko au pē ia naʻa ku fili ʻa Tatafu. Ko e lelei ko ē ʻeku fili, ko koe te ke maʻu, te ke monūʻia ai. Moʻoni ʻeku lau ʻaku. Teʻeki ke u lave ha monūʻia he meʻa ʻa Tatafu. ʻOku ou fiefia ngāue ʻa Tatafu ʻave monūʻia ki he kakai ko eni ko ē, naʻe ʻikai ke nau fili nautolu ke mahino. Hē? Ke mahino kia tautolu, ʻoku ʻikai ko e ʻalu ia ki loto ko e ʻai pē fakafaʻafaʻahi. Haʻu koe he ko hoku fāmili koe pea hā pea ʻikai. Ko e ʻofa moʻoni ia, pea mo e faka-Sīsū Kalaisi ko ē ʻa e ngāue. ʻOku tau fiemaʻu tautolu ke faka-Sīsū Kalaisi e ngāue ʻi heni. Ka ʻoku moʻoni e lau ʻa e folofola. Hē? ʻOku ʻikai ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa e palōfita ʻi hono kolo ʻoʻona. Ko Sīsū tonu ē. Ko e fuʻu Nāsaleti moʻoni. Ngaahi ngāue lelei naʻa ne fai. Ngaahi ngāue fakamoʻui naʻa ne fai. Naʻe kei kalo pē kakai. ʻIloʻi pē ia kae kei kalo pē. ʻE tupunga ʻi he hā. Ko e tala mai ko e kiʻi foha ia ʻe ongo meʻa. ʻOku ʻikai ke nau ʻiloʻi pea ʻoku hā mo hā. Ka ko e ngāue ʻoku ne fai, ngāue ʻiloa, ngāue lahi. ʻOku ou kole kia moutolu, Popua, ʻikai toe fai ha lau ia ki Popua. Tuʻu pē ko e Popua he ngāue lelei naʻe ʻosi fai atu kia moutolu. Tuʻu Popua ʻoua naʻa toe tuʻu ngāivi. Tuʻu moutolu, ka mou tuʻu mai, toe liuliunga atu e lelei ko ē naʻe ʻalu atu ʻa Tatafu. Lelei ʻe ʻatu e tokotaha ko eni. Tau kata foki tau pehē ke ko e pehē ʻoku fakaoli. Ka ʻoku ou lea atu eni pē hangē ko Maʻufanga ni kātoa ko eni. Naʻe siʻi fakaafeʻi au ke kiʻi lea he pō ni ʻo mau kiʻi holo, ē? Ko Bosco. Ko au foki ʻikai ke u saiʻia atu ai ke pikopiko hangē ko e pule fakavahe. ʻOfa atu Taisi. ʻOku ou fiemaʻu pē ʻeku moʻoni. ʻOku ou talaange tokotaha ko eni fakamolemole atu. Ko au te u lea he pō ni. Foʻi loi pē ʻaku teʻeki ke mahino te u lea. Tā ko e moʻoni pē te u lea he pō ni. Te u lea au ia he pō ni ʻi holo feʻofoʻofá ni ʻia Viliami Takau pea ko e tokotaha pē ia naʻa mau ʻosi palani pē ʻemau kōmiti kemipeini pē meʻa. ʻIo naʻa ke kau ko e kōmiti kemipeini. Naʻa ku kau naʻe ʻikai ke faʻa sio ki he TV hono hulu ʻeku lea ai. Naʻa ku kau he kōmiti kemipeini. Ko ia ai, ʻikai ke toe fakalōloa, ko e poupou atu pē. Maʻufanga. ʻE haʻu ha taha mei fē ia ʻo taki hotau fonua ni. Mo ʻofaʻi kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Hangē ko e lave ʻa Tatafu. Fiemaʻu hotau fanga kiʻi fāmili mo hotau fanga kiʻi nofoʻanga, mo hotau ngaahi ʻapi. Ke ʻuluaki fakaʻofoʻofa, moʻui lelei, ʻosi ko ia pea tau toki hokohoko atu. ʻOku ou kole au ē, ʻoku ou fiefia he sio. Moʻoni pē ʻa Kula ia. ʻUluaki pō ko ē mau ʻi heni ko ē ke kemipeini ʻa Tatafu. Naʻa mau toko valu pē mahalo pē naʻa mau toko fitu. Lele hake loto siʻi. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki he naʻa kole ʻEiki, kapiteni he vaka ko eni, kapau ko ho finangalo, pea fakahoko ho finangalo. Sio, tali pē ʻEiki ke tau lea. Ko ia ʻoku ou kole atu siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fofongaʻi tamai. Tau ʻave ʻetau tokotaha ko eni ki loto, ke ʻalu ʻo hoko atu e ngāue lelei naʻe fai heʻetau minisitā mālōlō ko eni. He ʻoku kei ʻalu pē hotau ʻatamai heʻene ngāue. Ka neongo ia, neongo ʻikai ke tau lōloa, sai ia, mahalo sai ke mālōlō koe. Kae hoko hake ʻa Viliami ai. He foʻi takai atu ko eni ke tau. Haʻu ia mālōlō ke teuteu ke ʻaha ma vaka kupenga, ke maama ki Pangaimotu mo meʻa ʻo Kaitunu mo mā. All right. Ko ia ai kāinga lotu ko e siʻi meʻa pē ʻoku fai atu kae fakahohaʻa, kāinga Maʻufanga, tau fili ʻetau tokotaha ko eni, ke ʻave hotau leʻo, ʻave ʻetau fiemaʻu, manatuʻi ʻAlotaisi Takau, ʻa meʻa, ē, ʻofa. Mālō, mālō. ʻIo. Lea ʻe taha, ʻio. Mālō, mālō. Hello, hello. Mālō hoʻomou lelei pea fakatapu ʻeku ʻosi hono aofaki. Kole ke u hao atu ai leva heni he kiʻi faingamālie pea Tuʻu pē he pō ni ko e poupou. ʻIkai ko ha taha au ʻoku ou muimui holo ʻi he ngaahi kemipeini. Pea ko hoku tehina pē ʻoku ʻalu ʻo fai fakafiefia holo mo e kemipeini. Kae naʻe kemipeini ko ē ʻa, naʻe ngaahi kimuʻa ko eni ʻi he feinga Fale Alea kimuʻa, e ʻū fakafofonga kimuʻa ko ē ʻa Maʻufanga ni. Sai, te u ʻoatu pē ʻeku ʻilo mo e anga ʻeku sio, mo e anga e tuʻu atu hoku. Ko au ko e tupu heni, naʻe tupu hake ʻi pē ʻi Maʻufanga ni. Naʻe ʻave hake he tokotaha. Viliami Takau, fakamolemole ko ʻIoana. Sugar. Sweets. Ka ka ha taha fiemaʻu ke ʻilo holo e lelei, pea toki ʻalu hake koe ki he Facebook ʻa ke au toki hanga ʻo ʻave atu au hoa. Ko hai au. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha ia au. Ka ko e anga ʻetau nofo ʻa e kāinga mo e nofo ʻa Maʻufanga ni tau ʻilo pē. ʻOku ou ʻilo atu pē au tokotaha kotoa pē. Pea fakamolemole ange pē, kae ke tuku pē ke u kiʻi hao hake ai leva. Naʻe fai kemipeini ko ē ʻa Tatafu, ko siʻoku tuongaʻane, ko siʻoku kiʻi tuongaʻane. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻa e talu ʻemau tupu hake, mau ʻapi taha pē. Ka naʻe ʻikai ke u haʻa lea ʻi he kemipeini ʻa Tatafu he ʻoku ou ʻosi ʻilo pē ʻe au ia, ko hoku loto te u foaki maʻa e tokotaha ni, he naʻa ku ʻilo ʻemau tupu hake. Pea u ʻiloʻi ko e tokotaha tonu eni, te ne ʻalu ʻo ʻave ʻa e masiva. He naʻa mau fehangahangai naʻa ku ʻiloʻi, ʻikai ke ha meʻa ʻe puli. Pea naʻa ku ʻikai ke u lea au he ʻoku ou ʻosi ʻilo pē ʻa e tokotaha ni. Tupu hake he tau tupu he masiva. Pea te ne hanga ʻo ʻave ki he kau masiva, pea te ne sio, pea ʻoku ne sio pē ʻo ʻilo mo e fakaʻamu ange mai. Naʻa ne maʻu ha paʻanga, maʻu ha hake naʻa hanga ʻo tufotufa atu, pea ne hanga fakatōliʻa mo ne tokanga ki hotau kiʻi kolo ke langa hake. Ko ʻeku foʻi fili, ka u ka pehē pē ki ha taha te u fili, te u fili au. Pea ʻoku ou ʻosi tala ki hoku fāmili mo ō mai ʻo muimui mai muʻa ʻiate au. ʻOku ou helaʻia he ʻalu ʻo toutou lea mo sio mai ko fē ia ko ā kimoutolu. ʻE kiva, kae kehe. Ko honau loto, mo e fakaʻamu, mo e poupou, naʻe ʻave kotoa. Tatafu, fakamālō lahi atu kiate koe. He ʻoku ou kau ai he faʻa lea he Facebook, faʻa ʻalu ai pē ʻoku ou ʻalu hake pē vela mā faʻa, ʻo ʻalu mo ʻeku ʻita. Pea tuku ia ʻo tō ki tuʻa. ʻO ʻalu hake pē ki heʻetau pesa Maʻufanga. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku ou fiefia au heʻene toe ʻave hake ko e tamasiʻi ʻa Viliami. Ko e tamasiʻi ʻo Maʻufanga ni. Ē, neongo pē, ʻe ʻalu ʻa Viliami, pea ʻoku ʻikai ke u fanongo ha hisitōlia Viliami. Ko e kau tama ko ē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ka ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku te fanongo, ʻoku te ʻilo atu pē kita. Pea ʻoku ʻosi ai pē meʻa fie tiki, ko te u tiki pē ʻia Viliami fika ua. Tau poupou ki ai. Pea, naʻa ku fiefia ʻi he kamata mai naʻa tau sio. Sio kuo kamata ke makape hake pea tau sio tonu he meʻa kuo hoko. Ko ena. Talu ʻetau fakalele, lele atu pē ʻo ngata, tau foki. Naʻa maumau ʻetau saliote mīsini he lele ki Pātangata. Tau tuʻu atu ʻo sio atu ki Siesia, hē? Pea naʻa ku fisiʻia, kātaki pē he fisiʻia. Kalevali ʻo tokoni mai. Ka he fisiʻia. ʻIta, loto mamahi. Ē, ʻa e fai atu e ʻofa, ka ʻikai pē ke fakaʻatuʻi. Kae kehe, kuo pau pē foki ia ke pehē. Te tau fuhu pē ki he moʻoni mo e totonu, pea ko kimoutolu, ʻosi ʻilo pē ko e niʻihi ʻoku asiasi. Ko e ō mai, kae ō ʻave atu. Hē? Naʻa ku ʻilo ʻe au, sio mai, naʻe ngaahi matangi ko ē naʻe haʻu ki muʻa. Teʻeki ai pē ke aʻu hoku kiʻi fāmili, teʻeki ai hoku ʻapi ʻo ke maha haʻaku kiʻi tokoni. ʻO aʻu eni ki he tō ʻa e meʻa ē, ka ʻikai ke u tokanga au ki ai. Tuʻu he ʻaho taha fai tafi pē mo e meʻa naʻe haveki hoku kiʻi fale. Hoku kiʻi fale ko e kiʻi pisinisi, kiʻi meʻa. Taʻaki pē ʻo lakuʻi meʻa mālie ʻikai ke laku ʻa ka feituʻu kae liʻi pē hoku loto ʻapi pē ki mui. Fakaongoongo, ko fakaongoongo. Ko pehē ko ā tokoni ki he ngaahi fanga kiʻi meʻa pehē ni. ʻOho vale pē maʻali ʻa ka ʻalu taisi mo ʻenau ngaahi fuʻu loli. Kaila mai ke maʻu tapoleni. Tapoleni. He ʻa e tapoleni ʻo fakatapoleni ia ki hoku fale koloa. Pea maha laʻi papa pe maha kiʻi sēniti ke ʻai ʻaki. Lī mai ai pē ʻa e tapoleni ke mai ke siʻi ʻufiʻufi atu ʻaki ha konga hoku tafaʻaki he fale ʻi mui naʻe ʻi ai. ʻUhinga he naʻe ʻikai pē aʻu mai ha tokoni. Aʻu ki he puleʻanga, fakafofonga ʻene taimi ko ia. Naʻe ʻikai ha tokoni ia. Aʻu mai ko ē ki he taimi ko ē naʻe hoko ai ko ē ʻa e tō ʻa e tsunami pea toe haʻu mo e Kōviti. Mālō fakafetaʻi. Ko u pehē atu au ki hoku tuongaʻane. Maʻu haku sēniti. Kae kehe ko e anga pē ʻoku pau. Ka naʻe ʻomai e kiʻi sēniti. Ke ʻilo ʻoku ou fakafetaʻi. Neongo pē ʻoku ʻikai ke lahi ke meʻa. Ka naʻa ku fakafetaʻi ʻoku ou kau he lau pea lau he kau. Pea mai mo ʻeku tangai manioke. Pea ʻoku ou fiefia ai. Ka naʻe toe iku pē ʻo ʻosi ʻeku kasa hono haka. Kātaki pē. ʻOku ou kamata ke u sio leva pea ʻikai ke u lau ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha, neongo ʻikai ke u kau au, ke u faʻa kau au ha tokoni ha meʻa ko hoku fāmili. Ka ʻikai ke u ʻi ai haku hanu ʻaku pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia au ai, ka kehe kuo, ʻa e meʻa ʻa e kakai ko ē ʻoku fuʻu fiemaʻu vivili. ʻOku aʻu ki ai. Kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha leʻo. ʻOku aʻu ki ai ʻa e ʻofa. Kinautolu ʻoku siʻi taʻutu pē ʻo siosio mai fakaʻofa. Ko e meʻa ʻoku tau loto ki ai ke ʻauea ke tokanga mai ki ai ʻetau fakafofonga. Hokohoko atu tokangaʻi. Tokangaʻi mai siʻi kakai ko ia neongo pē ko Maʻufanga ni kuo lahi nofo mai. ʻE, mali atu ʻetau ngaahi siana ʻo tana mai ʻenau ngaahi mali. Fakaʻofoʻofa. Pea mai ʻa e ngaahi mali ki Maʻufanga ni tānaki mai leva hotau kakai ko e fakalahi. Pea tangi ke nau anga lelei. Kae kehe ko e anga pē ʻeku fie tokoni pea ʻoku ou ʻofa atu ʻe Viliami. Mālō ʻaupito e poupou mo e, he ko eni ʻoku ʻikai pē ke tuku. Siasi ʻo Tonga tuʻu ke maʻu. Fika ua, Viliami Takau, tau tiki kotoa ki ai. Pea ko e kiʻi foʻi meʻa ka ngalo. Naʻe ʻi ai e kiʻi kau kemipeini, ʻa ko e kalasi ʻoku pehē ni. Te nau lele ki hē, tala mai ʻutu paʻanga ʻe 30. ʻOsi atu ki ai, ʻosi pea nau ō tau leva ʻenau veeni, ʻosi ʻa e ʻutu ka nau kolosi ʻaki e taki tufa paʻanga he faʻahi ko ē, kemipeini ko ē. ʻOsi ko ē pea nau ō maʻu ʻenau inu he kemipeini ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe fili ia hai. Ko e ʻEiki pē. Kae kehe. Ko homau loto, mau ʻave kotoa maʻa Viliami Takau. Viliami Takau, ko e ʻofa atu kiate koe pea talamonū atu ki he feinga ʻoku. Ke ʻofa pē ke tau maʻu kia Viliami. Mālō ʻaupito. Mālō atu. Mālō Ione. Mālō kuo ʻosi melie hotau efe. ʻOku ʻi ai ha, tuku atu pē faingamālie ki ha taha tangata hena, ʻi haʻane fie poupou ʻi he taimi ko eni, pea hoko atu ʻetau polokalama, ko ʻetau polokalama ʻe hili ia, ʻe tuku ange kia Kama, ko ia ʻe lea fakafofonga ʻo e vāhenga, fakafofonga e vāhenga, mo e ʻEiki. ʻE tuku ange ki ha taha tangata ke ne fakafofongaʻi mai. ʻIo, ko e fekau. ʻIkai meʻa mai leva tangataʻeiki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni ke u lele mai ʻo fakahohaʻa ʻi loto Maʻufanga. Ko e ʻuhinga ʻeku lele mai ko e tamai hoku hoa naʻe fakaafe ange e tuofefine ko ia e fakafofonga ke ma lele mai ʻo ko e kamata eni e polokalama he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku, kapau ʻoku ke meaʻi au, ko hoku hingoa ko Tātaipangai Lisala. ʻOku ou lele mai mei Mataika Vavaʻu. ʻOku ou fokoutua he Hala Haʻamoko ʻi he tafaʻaki kauhala ʻo Tongatapu 4. Naʻe ui au ʻe he ʻEiki ke hoko ko e sevāniti ki he siasi New Life Pentecost. Pea kuo toe ui au ke hoko ko e sevāniti maʻa e kāinga e fonua ʻi he ʻapi lautohi ko Maʻufanga. Pea ʻi heʻeku fakahohaʻa he efiafi ni te u lea he konga ʻe ua. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke u teuteu mai ke u lea, pea ʻoku ou faʻa muʻa leva ke u ʻai ai ia, he naʻe pehē pē ʻoku ʻikai ha tangata ʻi loto Maʻufanga. Te u kiʻi hiki ʻeku tō ke vavevave koeʻuhi ko e taimi, te u lea e foʻi lea ʻe 40 he miniti pe sekoni ʻe 1. mei he tafaʻaki ʻo e ako. Pea kimui ia ka ʻoku ou kole muʻa ke u tuʻu pē ke u toe hoko ko e fakafofonga atu e kole fakamolemole mo e fakamālō pea mei he fakafofonga mālōlō. Naʻe ʻohovale pē au kuo tuʻu ange fuʻu veeni he konga e kamataʻanga ko ē kemipeini kuo ʻosi, hila mai ko e fuʻu veeni laiseni B. Pea kuo hangē ʻoku kiʻi lele hake lotosiʻi, pe ko e hā e ʻuhinga ʻe afe mai pe ko e polisi pe ko ha toketā. Pea hole ʻoku fakaafe mai, talamai ke kole mai fakafofonga, faingamālie ke haʻu muʻa fai haʻatau kiʻi lotu. Pea u fakafetaʻi, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻI heʻeku ʻi heni, ʻo hangē ko e kiʻi peau naʻe hake mai. Taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ke fai ko ē ʻema lotu, naʻa ku ʻiloʻi ʻi heʻeku fili tauʻatāina ke hoko ko au ko e sevāniti ki he kāingalotu, ʻe ʻi ai pē ʻaho te ma fepaki ai. Ka ʻi heʻeku fili fai, ʻe ʻuhinga ko ʻeku sio ako ki he ʻapiako, he naʻa ku kiʻi pauʻu atu. Ke pehē te ke poupou ke langa ha holo e ʻapiako. Talamai he tokotaha ni, ka ko e hā ka u ka langa ha feituʻu kehe ka tuʻu ʻa Maʻofanga. Te u langa Maʻofanga ke hangē ko Niu ʻIoke ko ē ʻi ʻAmelika. ʻA ko eni kuo meʻa mai fakafofonga he ʻaho ni, ʻe hangē ko ʻOkalani Nuʻusila. Kae fēfē ʻa Lonitoni ʻoku lolotonga pulonga māmani he ʻaho ni. Pea ko e meʻa naʻa ku lele ai au, ko e ʻuhinga ʻoku ou tokanga au ki he ako. Naʻa ku ʻiloʻi pē ʻa e ʻaho ʻe taha te ma fehangahangai ai. ʻI heʻeku tui fakalotu, mo e tui fakapolitikale. Pea neongo kuo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ma fehangahangai ka kuo ʻosi ia ʻoku ʻikai ke ma toe fehangahangai, ko e tuku eni ma fetākinima pē mo fetāngihi. Tuku ā ki he tamaioʻeiki ko eni ke ne hoko atu e fatongia. Mei he ako. Ko e peseti ʻe 80 ʻe toketā, ʻa e kau ako ko ē ʻa Maʻofanga, naʻe pehē he talēkita, tokoni talēkita e Potungāue Ako ko ē ʻa Katolika, ʻi he taʻu ʻe nima naʻa ma ngāue fakataha mai ai. Peseti ʻe 80 e kau ako e ʻapiako ʻApifoʻou, Maʻofanga kātoa. Mahalo naʻe vahaʻa taʻu ʻe nima ko ē naʻa ma ngāue ai, kimuʻa atu ai, mahalo ko e taʻu ʻe 10, meimei lahilahi ange pē ʻApifoʻou. Toki tuʻu e fefine Maʻofanga pea ne pehē, ʻai ha kiʻi fakaʻilonga ke mahino ko e ʻapiako eni ko e ʻapiako eni Kolomuʻa, ʻai ha tokotaha ke ʻalu ki he vāhaʻa, ke tā hāsā, pea ʻai ha niʻihi ke nau ō ki he Kolisi Tonga. Ko e fakaʻilonga ia ha kiʻi tuʻunga ʻoku māʻolunga, ko e lea e tokotaha mei he fefine Maʻofanga. Pea ko e anga ko ē fakakaukau ʻi he ʻaho ni naʻa ku lele mai ko ē ki he tau ʻapiako ko eni ko ē ʻo ʻAho Panilolo, pea hanga he kaumeʻa ko ʻeku nau ke hoko ko e sevāniti ʻi he kōmiti. Pea naʻa ku kole ange, fēfē muʻa, ʻoku lava ke mou liliu hoʻomou kualitiulia ke. Ka kapau ʻoku fiemaʻu ha taha ke tokoni, ʻoua te mou tali moutolu ki he mataʻitohi, ʻo te mou tali moutolu ia ki ha taha naʻe hū mai mei he form 7. Ko e hā e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, fēfē siʻi niʻihi ko eni ko ē ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo ʻilo e fika. Talamai nautolu, ko e meʻa naʻe fokotuʻu ai ʻa e Kolisi ʻAho Panilolo, ha taha pē te nau hū mai ki ai. Pea ko e mahino ko eni kiate au, fakafofonga pea mo e kāinga. Ko e foʻi taʻu sivi ko eni ko ē, ʻo e taʻu ko eni, naʻe ʻosi kotoa ʻo faʻa meʻa ʻaki he kau pule, he puleako mo e kau faiako, naʻe ʻosi ʻa e foʻi hikinga fakaʻofoʻofa ē, naʻe ʻave ia he kalasi ono ki he ngaahi kolisi. Ko e foʻi toenga kotoa ko eni, ko eni ke u kole ki he fakafofonga mālōlō, hangē kiate au ko ia ʻoku ʻi he kōsilio ko eni ko e meʻa. Fēfē ke kole atu ai ki ʻAho Panilolo. Ko ʻenau makape hangatonu pē nautolu ia pea mei he form 2 ko eni he taʻu ni, ʻo hū mai nautolu ki he tēsuli ko ē he taʻu foʻou. Pea makehe ai ʻa Maʻofanga ia ha toe feituʻu kotoa. ʻOku ʻalu e tamaiki ia ki he kolisi, hangatonu mai nautolu ki he tēsuli. Pea ko e taimi ko ē te tau ʻalu ʻunivēsiti, Maʻofanga mei he lautohi, hangatonu ki he ʻunivēsiti. Ko e fakakaukau ia ko ia ʻa e ako. Ko e fakaʻamu ko ē ki he holo, ʻe siʻi ngaahi faʻē. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faʻē he ngaahi fofonga. ʻIkai ke u lava ia au ke u tangutu au ia ʻi he tēniti, ka u sio atu ko e kiʻi tēniti ʻoku faʻa ʻi ai, ko e foʻi tēniti pē ʻe ua, pea siʻi toenga kau fineʻeiki. ʻOku ou ʻi heni ʻe fakafofonga. ʻOua te ke ʻio mai naʻa ke pulaipulai he ko ia ai. Ka tuku pē kau kole atu pē muʻa ki he fakafofonga mālōlō. Ko e holo ia ʻoku fuʻu fiemaʻu, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku taʻefiemaʻu, ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ki he ako. Ko e ʻalu eni ke toe liliu e ʻea, toe vela ange e ʻea, momoko toe momoko ange, toe vela ange e ʻea. ʻOku ʻi ai e kiʻi fuʻu mango kapau te mou meʻa he vehala pea mou meʻa atu ki ai. Ko e kiʻi fuʻu mango ko e taimi ko ē ʻoku vela e laʻā, puleako pē ʻoku toi ki loto, toenga kotoa e fānau ako tuʻu mai he loto laʻā. Fēfē ʻa loto Maʻofanga. Fakafofonga mālōlō ʻoku ou kole atu. Mālō pē ko e fakafofonga lolotonga. Naʻa tau fai ha kiʻi meʻa. ʻA e holo, ko e meʻa ʻoku ou haʻu ai he pō ni. Ko e holo he pō ni. Kae tuku muʻa kau ʻoatu e foʻi meʻa ko eni. Naʻa ku ʻosi ʻave pē kiʻi foʻi fika ko eni he meʻa kuo ʻosi. Kapau te u tuku ke te u ʻomai e fika kotoa ko ē ʻo Maʻufanga ki he anga ko ē tānaki ko ē paʻanga, fāmili ʻe 300. Fāmili pē ʻe 200 ʻoku nau lava totongi ʻaki paʻanga 50. Toenga fāmili ai, ʻoua, ko e fute ia tō atu kae ʻikai ha sēniti ia tānaki he meʻa PTA. Pea ko e meʻa leva e motuʻa ni naʻa ku lele takai holo ai, ko e tukituki atu he fale ko e pisinisi kotoa pē ʻo Maʻufanga ni. Taʻu ʻe tolu kuo ʻosi, taʻu ʻe fā, ko ʻeku meʻa ʻoku fai ʻeku lele takai holo. Ko eni naʻe toe kouna au he tangataʻeiki pule fakavahe. Pea pehē foki he puleako. ʻOku fai e fakatangi ko e ʻā e ʻapiako. ʻO aʻu ki ha tuʻunga kuo hū mai e kau takatakai ia, ʻai ai e mālō e maʻu ha meʻa ke tohi ʻaki e ako ʻeta fānau, kuo toe hū mai ia hūfanga he fakatapu, toe ava e loka, toe kau mo ia hono fetuku. Pea naʻe ʻosi toe ange pē he fakafofonga he tangataʻeiki pule fakavahe ki he puleako, tokanga mo koe he kaihaʻasi mo hoʻo faiako. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakatangi, ko e sēniti, ko e ko ha fuʻu meʻa lahi. Fēfē kapau ko e 50 ʻe ʻosi ʻikai ke lava ia, ʻikai ke lava tānaki kātoa. Fēfē muʻa ka ta ʻai taua e kiʻi foʻi fakaʻilonga pē taha ko eni ʻoku ou kole. Kiʻi ʻai pē haʻo kiʻi foʻi fili pē taha, tukuʻi mai ia ko ē ki he fakafofonga mālōlō ke toki fai ko ē he fatongia. Foʻi fili ʻe taha ko ia ʻe tatau ia mo e taki paʻanga te au ha foʻi fāmili, pea tau langa ʻaki e fuʻu holo foʻou fakaʻofoʻofa. Ko ia ʻi he tafaʻaki ko ē ako, ko e tuʻunga fakaʻofoʻofa hotau holo, tau ʻamanaki ki ai. Ko e motuʻa ni ia ʻoku holo pē ʻatamai ia. Taimi ko ē naʻe ui ai au ke hoko ko e kau sevāniti ko ē ʻa e ako, ʻatamai ia ko ʻeku hū mai pē ki loto pea u talaange fēfē ha holo ʻa e ʻapiako. Pea ko e moʻoni, toe pē taʻu ʻe taha pea ʻosi mai siʻoto kiʻi fānau mei he loto ʻapiako, ʻoku ou kole atu e fakafofonga mālōlō. ʻA e holo. Ko e fale lālanga, kapau te tau langa ha fale lālanga, ko e lālanga kotoa ko ē ʻoku ke ngaohi fakaʻofoʻofa, kapau he ʻikai ke tau tokoniʻi e ako ʻetau fānau ke nau toe fakaʻofoʻofa, ko e fānau ko ē ʻoku lele noaʻia he veʻe hala, ko e fānau taʻepau te ne hanga ʻo toʻo ho lālanga. 3 kilu ʻalu ki he fale lālanga, ʻoku ou kole atu. Ngaahi kupu kotoa pē naʻa ku ʻosi fakatangi takai holo ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi sēniti ʻoku vahe atu ki homou ngaahi feituʻu, ʻofa mai ko e fakatangi ko e holo, ke malu ai ʻetau fānau. Ke u haʻu ki he tuʻunga fakalotu ʻoku ou fakatangi atu. Ko e siʻi motuʻa ni, ne u ʻohovale lahi. Naʻa ku ʻikai ke hanga ʻo fakapapauʻi, naʻa ku fanongo pē au he takau kimuʻa, naʻe teʻeki ke u ʻilo ʻe au ia. ʻAho ʻe taha naʻa ku lele atu ki he televīsone ko e fai e kiʻi polokalama, kuo tuʻu mai e tamaioʻeiki ko eni ai pea lea mai. ʻIkai ke u ʻilo au, ko e tamasiʻi ko eni ko Viliami Takau. Ko fē ko ē ʻosi ko ē ngaahi talanoa ʻoku ou toki ʻiloʻi, tā ko e māsini naʻe liliu ʻe Sīsū. Talanoa e tamasiʻi naʻe konā kimuʻa pea fakatuʻutāmaki. Pea ʻi ai e ʻaho ʻe taha naʻa ne fili ke ne tali ʻa Sīsū. Pea ko e meʻa ʻoku ou tuʻu atu he ʻaho ni, ʻoku ou fakamoʻoni atu ko e tamasiʻi kuo ne tali ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko e kau ia ki he siasi ʻa e foʻi meʻa ʻoku ne liliu ʻene moʻui. He malava pē ke u haʻu au ki ha taha ke ma siasi, kae kapau ʻikai ke liliu ʻe Sīsū e moʻui, hangē ko e liliu e moʻui e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko ia ʻoku ou fuʻu fakamālō ki he ʻOtua pea ʻoku ʻoatu e poupou lahi. Ko hono moʻoni ko e ʻamanaki lelei ki he langa hota fonua, pea ʻoku te lele mui holo ai. Neongo ʻoku ʻikai ke fakapolitikale, ko homau tuʻunga ʻoku ʻikai ke ngofua ke mau fakapolitikale, ke mau tuʻu tauʻatāina. Ka ko e ʻuhinga pē ko ʻene tali ʻa Sīsū, ʻoku ou fili ʻa Sīsū, pea ʻoku ou fiemaʻu ha taha ʻoku moʻui faka-Sīsū, ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi au, he ko e ʻuhinga he ko e ʻamanaki lelei ia ki he kahaʻu. Pea ko ia ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu, talamonū atu ki he fakafofonga, talamonū atu ki he sea, pehē foki ki he taha kotoa. Ko e kiʻi fakatangitangi ē pea mei he tau ʻapiako, ko e meʻa pē ʻoku ou kole, holo, ʻapiako. Ko e foʻi fakakaukau ē kuo ʻosi fai hono fai, ʻEiki Sea. Naʻa ma fai fakatangitangi he ʻōfisa kolo mālōlō, pea ko eni ʻoku ne meʻa tonu heni. Naʻe ʻai ke ne kole meʻa ki Siapani, pea ko e vale pē au ia ʻoku tā mai kiate au, talamai, ko e bathroom foʻou ena feʻunga mo e 2 kilu. Kapau ko e 2 kilu ē ki he bathroom, fēfē holo, ʻoua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa, fakafofonga, ʻa e holo hota ʻapiako. Kuo ʻosi fai e sio mo e fakakaukau ke hangē pē tuʻu e holo ko e tuʻu ko ē ʻa e holo ko ē Vavaʻu High School. Pou pē he tafaʻaki tuku ki ʻolunga, ʻato māʻolunga. ʻI hoʻo meʻa ko ē hū ki he loto ʻapiako, ko e tafoki ko ē ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e ʻōfisi ko ē ʻo e puleako. Ko e foʻi mei ai ki he ngataʻanga e bathroom. ʻOsi fai e fakafuofua, ko e fuaʻi kotoa e foʻi holo tuʻu ai, pea kuo ʻosi kamata ke maau ʻeku fika ki he siasi kotoa pē ʻi Maʻufanga ni, pea kuo ʻosi kamata ke maau ʻeku fika ki he pisinisi kotoa pē ʻi Maʻufanga ni, pea kuo ʻosi maau ʻeku fika ka ko eni ʻoku ou fie kole atu, tau ʻai e leva he ʻoku nounou. Tau ʻai e leva he ʻoku ngali pau pea nounou. Kae tuku ai e taki sēniti. Koloa pē ta foʻi fili, ta ʻai e leva tau ʻai he ʻoku ʻikai ke toe fakaongo. Naʻe ʻi ai e kiʻi fakamolemole pē ʻa e pule fakavahe. ʻOsi ʻemau maau ni ko e ʻamanaki eni ke teuteu ke fakahoko e koniseti. Pea ko e taumuʻa ke tānaki e paʻanga 1 kilu, ko e ʻuhinga ke ʻā ia ki he ʻapiako. Pea ko e taimi ʻoku ke maau ko ē kiate au, pea ko e hanga ko ē ʻa e ʻōfisa ʻa e pule fakavahe pea ne pehē ange ki he kau faiako. Mou sio mai ange kia au mo e tama tokoni sea pea, ko hai ongo tama heni ʻoku matamatalelei ke ma ʻasi he TV. Ko u pehē mai ko e sio mai pē ki he tula hoku ʻulu ka ke ne ʻilo ē, ko e meʻa ko e ʻuhinga ʻeku tula hoku ʻulu ko e ʻalu ʻo uku takai holo he ʻū pisinisi ke holo ʻa Maʻufanga. Ko ia ai ko eni kuo u siʻi lele mai he ʻaho ni. Kāinga, ʻofa mai, foʻi fili pē ʻoku nounou. Tuku ai pē kiate kimautolu ke mau hanga mautolu ʻo fai hono fakakakato hotau holo. ʻI ai ha ʻaho ʻoku ke meʻa hake, meʻa hake ho fānau, kapau pē ʻoku ke heni ho fānau, te ke meʻa ange ki ai, ʻi ai ha ʻaho te ke fiefia ai, ko e holo ko ia, ʻe hangē ia ko e holo ko ia ʻo e University Oxford. Ko ia ai, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, mālō ʻaupito e tokoni, mālō. Mālō. Tuku ange faingamālie ko eni kia Kama, ke ne fakakakato atu e fakafofonga e lea fakamālō ʻa e vāhenga, pea ki he houʻeiki. Mālō. Mālō ʻaupito MC e maʻu faingamālie. ʻOku ou kole heni ke fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio hotau lotolotonga. Ka ʻatā muʻa mo e motuʻa ko eni ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa. Pea ko e fakamālō ʻoku ou fai, ʻoku ou fakafofongaʻi atu e Fale Fakafanua, e Fale Filimoehala, e Fale Kolo, e Fale Tīkoni, e Fale Mafi, kae ʻumaʻā e fale ʻo e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. ʻOku ʻi ai e kole fakamolemole mei he motuʻa ni kiate kimoutolu kotoa pē, e kāinga, he monukua ʻoku ou fai. ʻOku ou fakaʻamu ange mai ke naʻa mou sio loto mai ki he kafo ʻoku mau aʻusia ai e kau taki fonua mo e kau taki kōmiti. Hono pehēʻi kitautolu. Fakamolemole atu. Ko e hā haʻatau kovi ʻoku fai? Ko e taimi ko ē, naʻe faʻa fakaʻilo hala loto ʻapi he kau leʻo vao. Ko hala loto ʻapi mei ha ʻapi ha taha ʻi ʻuta, mahino pē ko e tama kaihaʻa koe. Pea ʻoku ou tui lahi he ʻaho ni, ʻoku tau lavea kotoa e fonua houʻeiki, pea mo kimoutolu. Ko ia ʻoku fai e kole fakamolemole, mo e kole atu kia moutolu. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito hoʻomou ngaahi fai fakatōnunga ʻemau feinga mo ʻemau kole he taʻu kuo ʻosi ke fakafofonga mālōlō. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi mei he kōmiti mo Sea Ukamea, hoʻomou fakahoungaʻi, pea mo e mahino kia moutolu e meʻa ʻoku totonu ke fai. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka ʻi ai haʻaku lea ʻe tōtuʻa he pō ni, kuo fuʻu tōtuʻa hoku mamahi. Te ta ongo kehekehe pē he lavea ko eni ʻoku hoko kia mautolu. Ko e hā ʻoku hoko ai e fakatuʻutāmaki ke hoko mei tuʻa? Fakamolemole atu, kapau ʻoku hala ʻeku maʻu, ka te u fakahoko atu pē meʻa ko eni. Ke nau tuʻu hake pē ʻo molemolefua mai pē, ʻo fakaʻilo ʻetau fakafofonga, ʻo fakaʻilo hotau loto, ʻo fakaʻilo ʻetau fiemaʻu. Ko hai tuʻu ia ke haʻu ʻo fai faʻahinga ʻulungaanga tā pē ki he kolo ko eni? ʻOku ʻi ai hano fehuʻia. Pea mou fakamolemole pē, ʻoku ou kole atu ke mou kātaki mo au kapau te tōtuʻa haʻaku lea. Ka koeʻuhi ko e fakafofonga atu e fale houʻeiki mo Filimoehala. ʻOku kiʻi ongo vevela e foʻi meʻa ko eni ʻoku hoko. Pea ʻikai ke ngata pē heʻene vevela kae toe fifisi. He ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e maʻu. ʻOku kātaki ngata. Pea mou fakamolemole ko ʻetau talatala ʻi fale pē eni he pō ni. Ko e ʻuhinga ko eni ʻoku tau toe foki mai ai ki he malaʻe ko eni he ʻaho ni. Ko ia ko Viliami. Ko e kole atu, ʻomai muʻa hoʻomou fili naʻe fai ʻa Tatafu. Fai kia Viliami. He ko Tatafu ʻe poupou lahi kia Viliami. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku toe puli moʻunga. Ko e fale eni ʻo Tīkoni ʻoku hopo mai ki malaʻe. Hopo mai ki malaʻe tau. Ke tau kaungā feinga mo ia. Ko ha meʻa te mou toe hanga ʻo liʻaki. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ongo mei he tafaʻaki. Pea mo mui. ʻOua te mou fanongo ki ai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau maʻu ʻeke paʻanga, ko e paʻanga hā, paʻanga hā, paʻanga hā. Ko e foʻi silini ko ē ʻa e puleʻanga naʻe fakamole ko ē ki Tongatapu 4, ko e tola pē 50,000, ko e ʻomai ke fakatau ʻaki e ʻū meʻalele. Kātoa silini ko ē ʻo e vāhenga, ʻoku kei nofo pē puleʻanga ʻoku teʻeki ala kia Tatafu. Ko ia ʻoku ou kole atu, kapau ko ha meʻa ʻoku tālā homou loto, ko e ʻōfisi ʻo Tatafu ʻatā pē. Pau mou feʻilo ki ai. He ʻoku hangē kiate au ne u haʻu he pō ʻe taha, naʻe kiʻi fakataha ʻena ʻoku tōmui mai. Pea hangē ʻoku ongo vevela ʻa e ʻeke paʻanga mai. Kāinga. Talu mei he tō ko ē ʻa e tsunami, mo e tokoni ko ē naʻe fai ʻe Tatafu. Mou ʻai muʻa ke hounga. Ko eni ko ʻetau fānau tama pē eni ʻe taha ʻoku toe hopo mai ki malaʻe. Mou ala mai ke tau kaungā poupou. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou fakamālō ki he faifekau he lotu lelei ʻoku ne fai. Pea fai ʻene lotu ʻanenai ʻo taau ia mo feʻunga, pea mo e hingoa holo ko eni, ko e feʻofoʻofani, ko e meʻa pē ʻoku tau fiemaʻu. Ke tau feʻofoʻofani, pea tau fefakamolemoleʻaki, pea tau fekātakiʻaki. Kapau ʻoku ʻi ai ha maʻuʻanga ʻoku fehālaaki kia moutolu, mou fakamolemole. Kiʻi tuku ia ki tafaʻaki ʻo ʻomai hoʻomou fakamoʻoni ke tau fakamoʻoni ʻa Viliami. Kae hoko atu e fononga. Pea ko e hoko atu ko ia, ʻe hoko tatau pē ʻa e tokoni ko ē naʻe fai ʻe Tatafu, mo e tokoni ko ē ʻoku fai ʻe Viliami. ʻOku ou kole atu fakamolemole. ʻOku ʻikai ke fie fanongo au ki he talamai, ko ʻetau fili ko ē kuo ʻosi, naʻe maʻu e foʻi toko 200 ʻi Maʻufanga ni, naʻe mole heni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā hoʻo ongoʻi? Kole atu kātaki fakamolemole. Ko e fatongia ko ē ke u lea he pō ni, ko e fatongia fakatamai pē kia moutolu. Pea ʻoua te mou ʻita heʻeku lea, kapau ʻoku ongo vevela atu ʻeku lea, mou fakamolemoleʻi au. Ko e tonu ia e meʻa ko ē ʻoku ui ko e fofola e fala kae talanoa e kāinga. Pea ʻoku ou mahalo, ʻoku ʻikai ke meʻa e fakafanua ʻeku lea ke u fakafofongaʻi ia. Ka ʻoku ou tui lahi pē, ʻoku fiefia ia heʻeku tuʻu he ʻaho ni, ke fakafofongaʻi atu ʻene fakamālō, mo ʻene kole ke tau hoko atu pē. Pea ʻoua naʻa mou pehē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki heʻetau fakafofonga kuo ʻosi, ko tautolu pē ʻoku lavea. Ko e lavea lahi taha ko e fale houʻeiki. ʻE kāinga Tongatapu 4, mo e kāinga Maʻufanga, mou tuʻu mai ke tau poupou, mo tau fetakinima, mo tau ngāue fakataha, pea mo Viliami Takau. Ko e tokotaha ko eni, naʻa mou ʻilo pē hono hisitōlia. Tapu ange naʻa pehē kuo tetaki mamahi. Ka ko e foha pē eni ʻo Viliami Takau. Naʻa mou ʻilo pē naʻe tumutumu tangata ko ia ʻi Maʻufanga ni, ʻi Tonga ni, he malaʻe ako. ʻOua te mou toe filifili, ko e lau mai ʻenau mai ʻo ako naʻa nau ako ʻi fē. Tau nofo atu ko eni ko e kakai ako kitautolu pe ko e kakai poto. Mou fakamolemole pē hangē ko ʻeku lea ʻanenai. Ko e fola heni e fala kae talanoa e kāinga. Pea ʻoua naʻa ngali tō fefeka kia moutolu hoku lea. Ka ko e fifisi ko eni mo e vevela e foʻi tā ko eni naʻe fai he kuohili, ʻoku toe vevela ange he taimi ni. Ka mou ʻai ke fetongi ʻaki e meʻa ko eni, ʻai ke tau uina. Maʻufanga, ko fē ho tangata, tuʻu mai. ʻOua te tau ngali ʻaki e fonua mo houʻeiki. Ko Viliami eni ʻoku toʻofohe he ʻaho ni. Mou ala nima mai. Kae mahalo naʻa ku fuʻu lahi ʻeku lea naʻa ku ngali tafulu atu. Mou fakamolemole pē kapau ʻoku ngali tafulu. ʻOku pau pē ke pehē. Ko e anga e fakataha mo ʻetau talanoa e fale ʻo kāinga, ʻe ʻalu atu e tafulu meia mautolu. Mou ʻā hake ʻo sio, pea mou mamata ki hono pehēʻi tautolu, hangē ha ʻai ko ha vale. Tuku ia mo e fakapiko. Te nau ō mai pē ʻo hala loto ʻapi ʻo tau mata ka tau sio atu pē. ʻIkai. Tapu ia. Mou kātaki naʻa fuʻu tōtuʻa haʻaku lea. ʻOku fakahinohino atu pē ʻa e meʻa ko ē te tau aʻu ki ai. Ko e lahi kapau te nau uina. Ko e fonua vale taha pē ʻa māmani ʻe Maʻufanga. Ka ko mou kiʻi ʻai ange muʻa ke tau faikehekehe. Ke mahino pē naʻe ko ʻetau ʻū fānau tama ko eni ʻoku tau tuʻu ke hopo ki malaʻe, naʻe ʻosi teu, pea ʻosi mateuteu ke toʻo mai e fānau tau. Kae fai ʻaki hoʻomou poupou. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke hū ki he fale. Ko e meʻa ʻoku tau feinga ki ai, pea ko e meʻa ʻoku mau kole atu. Pea ko e fakaʻosi ʻeku lea, ʻoku fai ʻeku fakamālō heni kia Siaʻukamea, pea mo ʻene kōmiti, pehē foki ki he Sea Kōsilio, ʻoku toitoi pē mei mui mei hē, kiʻi motuʻa ʻana ko Vivili, ʻoku toi pē mei mui mei hē. Ko e kau mateaki ia, kakai ʻoku mahuʻinga ʻia nautolu he mahuʻinga ko ē ʻo e fonua, mahuʻinga ʻo ʻetau kakai. ʻOku nau ō mai ʻo muimui holo talu ʻa e kemipeini ʻa Tatafu, mo ʻene muimui holo ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, fakamolemole naʻa fuʻu lahi ʻeku lea pea lōloa. ʻOua te mou ʻita. Ko e kole. ʻOmai muʻa ʻetau feʻofoʻofani, ʻomai mo ʻetau ngāue fakataha. Ke mahino ko e kolo kitautolu naʻe akoʻi ko ē ko ha kole, kolo ha kau vale ke nau tofu mai pē nautolu ʻo faʻifaʻiteliha ai. Fakamolemole atu. Ke u tuku ʻaki e lea ko eni. Kole atu, fakamālō atu ʻaupito he ngaahi meʻa kotoa pē ko e pō ni. Fakamolemole ange muʻa au, kapau ʻoku tōtuʻa haʻaku lea, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka ko e fai hoku fatongia, te u lea ʻaki pē moʻoni, mo e meʻa ʻoku totonu hangē ko eni ko ʻetau nofo fakafāmili. ʻOku hoko kimautolu kau tauhi fonua ko e fanga tamai ia ki he kolo. Pea te mau lea fakatamai atu pē. Ka ko ena kimoutolu. Pea ʻikai pē ke mou ongo, ʻe ʻatu ki taha he tuʻa, ke mou poto. Kātaki fakamolemole. Mau sai fakanounou naʻa vale kuo tōtuʻa ʻeku lea. Fakamālō heni ki he faifekau. Ne fai e lotu lelei ʻo tau aʻusia e efiafi ko eni. Tuku ange pē muʻa ki he Sea ke ne toki fai fakamālō. Naʻa ku fakamālō au ē ka ke haʻu Sea ē ʻo fakamālō ho meʻa. Mālō ʻaupito, lelei pē maʻu langa ka tau. Mālō, Pasipasi, mālō kakama. ʻI he lea pea mo e fai e founga fakamālō e vāhenga. Pea hū atu ai pē mo e kiʻi tafulu. Ko e kiʻi anga fakatamai pē ia. Mālō, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau feohiʻanga. ʻOku ou tui ko e lea fakaʻosi ʻo e pō ni, tuku ange ia ke fakakakato ʻe he Sea ʻo e Kōsilio, fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau ngāue pō ni. ʻO e Sea ʻo e Kōmiti Kemipeini, Siaʻukamea. Pasipasi mai. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna fakafonua. Houʻeiki. Kama, kae ʻumaʻā Iliau mei ʻUvea, ʻe kia Filimoehala, ʻoku ou kole atu muʻa ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu kakato kuo ʻosi fai ʻe he Kula ʻi Toafa. Koeʻuhi he ʻoku māʻuloloa e fakataha. ʻOku fatongia ke fai fakamālō mo fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou kole atu ke fai atu pē muʻa e fakamālō, fakamālō ʻoku fai ʻe Kama. Ka tukuange au ke u ʻoatu ai e kiʻi lea fakahangatonu ki he ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, ke fili ʻa Viliami Takao ke lava he fili. Ko e ʻuhinga pē ʻe taha ʻoku tau ō mai ki he fale ko eni. Kapau ʻoku tau toe fanongo mai mo ha kavenga kehe, ʻoku ou kole atu, toloi ia. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau ʻi fale ni ai, ke lava ʻa e foha ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kia Tatafu Moeaki. Ko e moʻoni, moʻoni e lea naʻe fai ʻe Kama. Mau hela lahi ʻaupito he ngāue koeʻuhi ke lava ʻa Tatafu. Pea naʻe hoko ia. ʻI ai e niʻihi naʻa nau pehē heʻikai hoko. Ka ko e fakatamaki ko ē kuo hoko, ko e ʻuhinga e lea ʻa Kama. Ka ʻikai ke tau toe hanga ki mui. Naʻe poleʻi pē ʻa Viliami ʻemau fononga ke hoko ko e ohi ia ke ne fetongi ʻa e tangata ko eni ko Moeaki. Ka koeʻuhi ko e fakatuʻupakē e meʻa naʻe hoko, pea fononga ai pē ʻa Viliami he foʻi peau ko ia. ʻA eni ʻoku tau ʻi heni he pō ni. ʻOku mālie ia he kaveinga e ongo tama ko eni. ʻOku ou manatu, fakatotonu mai au ʻe Tatafu. Ko e kaveinga ʻa Tatafu, ʻEiki, fai mai hoʻo fekau. Ko e kaveinga ʻa Viliami, fai mai ho finangalo. Ko e peau ko eni ko e hoko atu pē. Ko e hoko atu pē ngāue ko ē naʻe fai ʻe Tatafu. Mahino ʻaupito he hisitōlia ia ʻa Viliami. Ako lelei. Ko e taha meʻa ʻoku ou fiefia taha ai, ko e mataʻitohi ko Viliami, MA, ʻoku kehe ia. Ko e MA ia ʻi he langa ʻo e ngaahi pisinisi. ʻIkai ko e MBA, ʻikai ko e tauhi paʻanga, ka ko hono langa mo tokangaʻi ʻo e ngaahi pisinisi. Ka ko ʻene taumuʻa ia naʻa ku fanongo ki ai, mou fanongo ki ai he pō ni. Kapau ʻe langa ʻa e ngaahi pisinisi ke moʻui, ʻe fonu e kakai he ngāueʻanga. Te tau hanga pē ʻe kitautolu ʻi Tonga ni ʻo fakangāueʻi hotau kakai. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia makehe he pō ni. ʻOku ou vakai atu ʻoku ʻi heni ʻa Mātini Manukia. Ko e tangata ia ʻoku ne ʻave kakai he polokalama ʻo e toli foʻiʻakau. Pea ʻoku tau nofo pē mo ia ʻi Tongatapu 4. Naʻa ngāue mo Viliami taʻu eni meimei ono. Tokanga ki he kakai ke nau fononga ngāue ʻo tokoni mai ki Tonga ni. Ko e kakai pehē tau fakaʻamu ko ē ke nau langa hotau fonua. ʻOku mahino pē ia, ko e maʻuʻanga paʻanga lahi taha ʻa Tonga ni, ko e ʻomi he kakai mei muli, hotau kāinga ʻoku ō ki muli. Ka kuo pau pē ke tau feinga ke langa e pisinisi ʻi Tonga ni. Heʻikai lava ke hokohoko atu ʻa e founga ko ia. He aʻu ia ki he taimi kuo robot e meʻa kātoa. Ka te tau lava ʻe tautolu, ʻi he ngāue e kakai hangē ko Viliami, mo ʻenau potoʻi ngāue ʻi tuʻa, ke langa e ngaahi pisinisi mo tokangaʻi, ke lahi ai ʻa e ngāueʻanga. Toko 4000 tupu lēsisita ʻi Tonga ni. ʻI Tongatapu 4. Toko 2000 pē naʻe ō mai ʻo fili. Fuʻu toenga ko ē, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ʻikai ke toe hanga mai nautolu. Naʻe laka pē ʻa Tatafu ʻaki e foʻi 116 ʻia Māteni. 116. Naʻa mou, te tau pehē pē eni. Naʻe faingataʻa anga ʻa Tatafu. ʻIkai. Naʻe toko taha pē ʻa Tatafu ʻi Maʻufanga. Faingataʻa ange masiʻi ko eni. Lōlahi. Ko e hā ko e toe hū ʻa e toko ua ʻia kitautolu, ko hotau vāhenga. Tautefito ki Maʻufanga ni. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa te tau fai? Ko au, ko e sea ʻi he campaign ʻa Viliami Takau. Ko hoku fatongia, ke lava e tamasiʻi ko eni. ʻOku ou talanoa fika au ʻi he taimi fili. Ke hano anga ʻetau fononga tautolu ko eni, ka tau ʻosi mei ai pea tau hū atu, pea tō. Ko hono anga pē ke lava. Ko e hā e strategy te tau ngāueʻaki, ko e hā e founga. Te u fokotuʻu atu pē, ke kau atu hoʻo fakakaukau. Saiʻia he lea ko ē ʻa Tautahi mei Haʻapai. Mou fanongo ki heʻene lea. Lea ʻa Tautahi. Nounou, kae mālohi. Ko ʻene lea pehē ni. Hoko toto. ʻE mahino e lea. Hoko toto. Ko e meʻa ʻoku tau kehe ai mei he kau kanititeiti kātoa ko ē. Koeʻuhi ko e tangata ko ē. Ko e lea Tonga ʻoku pehē. Ko e huli ʻo e ʻakau kuo tahi. Ko Moala Mafi, fale ʻo Moala Mafi. Mo e fale ʻo Viliami Takau. Ko e ngaahi ʻakau kuo tahi. Ko e fāmili ʻiloa. Fāmili ʻo Mafi. Moala Mafi. He ngaahi ngāue kehekehe, mo e ako, mo e ʻalu tahi. ʻIkai ke tau fie talanoa ki ai. Ko e fāmili ko ē naʻe lea ki ai e toketā. ʻAngeʻange he taʻahine, he tama tangata. Ko e meʻa ia te tau lava ai, tau hoko toto tautolu. Ongo fāmili. Lea ko ē naʻe fai ki ai, lea lepa. Toko 20 ko ē, hoko kātoa mai. Hoko mai ki Maʻufanga ni, hoko mai ki Tongatapu 4. Kumi e kakai ko ē te mou ʻai. Pea ko e fokotuʻu atu e fika ko eni. Naʻa ku fakakaukau ke kole atu ki he ongo fāmili. Ke mou taki 250. Foʻou, lēsisita, ki he fili ko eni. Ka ʻoku ou pehē fuʻu lahi. ʻAlu hifo ki he 200. Ko e pō ni ʻoku ou pehē, tau taki 100 pē ia. 100 moutolu, fale ʻo Moala Mafi. 100 moutolu, fale ʻo Takau. 100 mautolu, kōmiti. Toko 300 ko ia, ko e kehekehe ia ʻo kinautolu ʻe fili he toko ua ko ē. He ʻoku ou predict ʻe pehē ni. Toko taha ʻe 200 tupu, toko taha ʻe 100 tupu. Ka tau lavaʻi ʻa Māteni Tapueluelu. Ko e meʻa pango moʻoni naʻe lea ki ai ʻa Kama ʻanenai. Naʻe ʻi ai pē meʻa pē hangē ko ʻene lea ki ai e toketā. Fōtunga kehekehe ʻo e politiki. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū. Puke mai e fefine ko ē naʻe mangahalaʻia. Tuʻu mai kau tau mo e ngaahi foʻi maka. Ko e hā e meʻa ʻe fai ki he fefine ko eni, ʻEiki? ʻOho, tohitohi lava. Ko ia pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, pea tolo. Sio ki he poto ʻa e kau meʻa ko ē. Laku e maka he naʻa nau ʻilo nautolu naʻa nau angahala. Kae tolo e masiʻi ia ko ē. ʻOku fonu angahala. Ko e politiki ia naʻe ʻuhinga ki ai e masiʻi ko ē. Politiki taʻemahino. Pea ʻoku ou fakamolemole atu he lea ʻaki ia. Ka ko e talanoa mahino ia. Ko e meʻa ko ē ke tau fai, tau hoko toto. Tau vahevahe. Tau kumi kakai foʻou. Foʻi 300 ko ē ʻomai, foʻou kātoa. Mo e toko meimei 2000 ko ē, ʻoku teʻeki ke nau haʻu. Ko e kole ko ē kia tautolu kāinga kehe, kau muimui ʻo Viliami. Tau taki toko nima. Toko nima pē ke fili ʻia Viliami. Ka lava ngaahi fika ko eni, ko e lau faingataʻa. Ka ko hoʻomo ʻiloʻi, ko e meʻa ʻoku faingataʻa, ʻomai ivi ia ʻoku toe lahi ange. He ko e ivi ko ia, te ne hokosi ʻa e fakalaka ki muʻa, ʻo maʻu ai ʻa e tāpuaki ʻo e mālohi. Houʻeiki, mou fononga mo e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu atu ke fai, he ko e fakaʻamu ia ʻa e kōmiti. ʻOku ou fiefia he haʻu ʻa Linda ʻo lea he pō ni. He ʻoku ou manatu ka kolo, ko e mau tangata lea ia ke mau vavā ai. Pea naʻe ʻalu holo pē ʻa kolo he mau fononga. Ko ʻene lea pē ʻa kolo ʻi heni, mau vavā. Ko ʻene lea pē ʻi Popua, mau vavā. Linda, te ke fetongi koe ʻa kolo. Ka ko e meʻa ne ʻuluaki fai, te ke ʻomai kau hoʻo script, ke ʻuluaki tali, pea ke toki lea. ʻO Linda naʻe pongipongi ange ʻene uhu. Tokotaha pē ko e mau falekai, falekai sēketi ua vahe hongofulu. Ko e hiva ʻene ʻosi ʻe langi. Tamai. Teisina, ko e limu eni muʻa ʻi he matātai ko tanga. ʻIo, ko e limu pē ʻe taha tuʻu pē ai. ʻIkai te u heu mai ʻe au. Ko e sio atu, ʻalu mo e fuʻu meʻa, heu, heu. Ko pē, foki mai naʻa ke tō he ko e vale kakau. Foki mai. Ka ʻoku ou fiefia lahi he kau ʻa Linda heʻetau timi fononga. ʻEne ʻomi ha kiʻi fiefia, mo ha kiʻi meʻa kehe ke tau fononga mo ia. ʻOku ou kole atu, ʻoku ʻi hena e masiʻi ko Viliami Mafi. Ko Viliami ko e pule ʻi he tau ʻapiako ko eni ʻalu tahi. Foʻololo. Pea ʻoku ʻi ai pē mo Lepa. Sio, maʻu kātoa pē e fāmili ko ia fāmili. Lēsisita kātoa e fānau ko ē ʻoku nau ako nautolu heni. Ngata fā. ʻOku fakaʻatā ʻe he lao. Feituʻu ke ngāue ai, ko e feituʻu ke ako ai. ʻAtā ai. Fakamolemole. Kuo maʻu loloa. Ngaahi lea naʻa tau fanongo ki ai, fakaʻofoʻofa kātoa. Ko e toe pē eni. Tau ngāue ke lava ʻa e tangata ko eni. Viliami Takau, fika ua, pasi ki ai. Fakamālō kia Siaʻukamea, fakakakato e fakamāʻopoʻopo e fatongia e pō ni. ʻOku ou kau fakataha pē mo e fakamālō kuo fai. Kei maʻu homou taimi pea mo homou tokanga. Hangē ko e fakahoa kuo maʻu loloa ʻetau fononga he pō ni, ka neongo ia, ʻoku tau ʻi heni pē ko e loto. Ko homou loto, pea mo e fakakaukau kuo ʻoatu, ʻoku ou tui ko e meʻa te tau tuʻu fakataha ai. Fakamālō atu hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau feohiʻanga. Fakamālō atu ki he ngaahi lea. Te u tukuange leva e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki faifekau ke ne fai haʻatau lotu tuku. Mālō ʻaupito. Fai ʻetau lotu tuku, ʻoku ou talamonū atu e fatongia kotoa pē ʻo e efiafi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu he naʻa mau kole ʻa e melino ʻa e ʻAfiona. Mau fakamoʻoni kotoa pē, kuo mau kata, kuo mau fiefia. Tuku muʻa ke mau foki hoko atu ʻemau fakalaulauloto ki he ngaahi talanoa mālie kuo mau fanongoa. Fakafoki kimautolu ke mau foki ʻo mālōlō, ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ʻapongipongi, ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.